Bonsoir et bienvenue. Sadi mon ko tooli. Kala innde mum e yettoode mum, wonunde mum e iwdi mum. Balde Bole, salut. Bappa Ba, Bari Alassane, Mohamed Samba, Souraim Diallo, Abdoul Bari, Mamadou Diaw Diallo, Arsenal, Arsenal, Alvin Pelloy, Ceerno Abdourahmane Sow, salmitike on ɗo les réguliers. Madiou Nditta Diallo, Kadiatou Ba la frappiste. Dewi mi yii poste ma on, mi jali mo moƴƴa non, a inventini en ɗo vocabulaire keso. Politique ko jinna, kono goɗɗi goo no ton ko jinna wake. Gineeji ɗin ko jinna wakeeji. Mi yo poste, mi jali mo, mi jali mo, mi jali mo, no moƴƴa non. Parce que min ni voilà. Ɗo, plein dans le mille. Yo politique ko jinna. Ɗon fof no fotti e mum, kono jinnaaji ɗin Gine kanje ko wakeeji ɗin. Ko ngotteeji ɗin. Ok. Amiru Baylo Diallo, Dingirayi Yette Bari Bona, Ba Abdoulaye, Hajja Ousmane, mi salmitike ma. Amadou SNTA, Mamadou Mumini, mi salmitike on fof, mo kala innde mum e yettoode mum, no mi wiiri non. Hannde ɗo ko asewe 25 lewru nayaɓuru ndun, ndu ɗo kadi ko ɗum woni ndu lanni. Hitaande 2026, Mohammed Ibn Hamid, mi salmitike ma fota non. Bari Ousmane El Hadj, Mohammed Diallo. En attendant, miɗo mari ɗo ko mi faala o landaade. Nene Bare salmitaama. Toutes les Amazones du Frappe, on fof on salminaama. Et tous les guerriers, combattanɓe ɓen fof, Suisse, Sénégal, France, kala ka wontirɗon. Mi lintataa, mi acca Gambia, Mohamed Ali, kañum e fédéraux ɓen ton. Ko kala e mooɗon salminaama, Hajja Mariama Ba, Leluma salminaama. E moodi onon ton fof, mi accay ɗo jooni, woɓɓe mi lintay ɗo jooni, mi acca ɓe Guinée Bissau ɓen, ɓe Libéria ɓen, Libéria surtout, mi salmina Alpha Omar Bari. Mi hiwro ɗo kañum kadi Nasiru, sengo Guinée Bissau, Sinam Fayu, Moodi Adama Diallo, mi yetti ɓe ba, sengo Guinée Bissau fahin, mi salmini ɓe. Ibe kadi yeggitaaka, sengo Côte d'Ivoire, o yii kono mi wiiri non, mi lintay ɗo jooni, mi acca birooji Frappe ɗin goo, mi yeggita inɗe goo. Miɗo landi on ɗo, ɗen anndi lewru hajju ndun aray woni lewru donkin on. Ndu daroto woni, sikki ndu daroto woni ndu lewru wondu e arde ɗo. Hannde ɗo mi anndaa ko jelu wonɗen ka sabbordu donkin. Kono mi faala landaade ɗo landal, mi faalte kadi on wallito lan moƴƴa e maggal. Ñawliiɗo eno yaha hajju. Goɗɗo no waawi ñawlaade yaha hajju. Si o waawataa ñawlaade yo hajje, si mo waawi yaade fof e mum, ñawliiɗo wano suudu, ƴettuɗo suudu ni, ndu tawata ko ɓeynta ko mortgage ga. Suudu ɗon anndi on tiyaay woni ñawloo ndu inne ko e nder duuɓi 25 o yoɓata ndu. Duuɓi 20. Kon ti ƴetti wo, terme on tigi ƴetti wo. On hino waawi yaade hajju si tawii o waawataa, si goɗɗo ñawliiɗo waawataa yaade hajju. On hino waawi yaade hajju e hoore ko ñawlii ndun suudu ɗon. Ko ngal lanndal ɗon mi lanndi on ɗon. Mi fillito. Haray ɗo non, Ustaz Saydu Sow en, Ustaz Abdallah Mombeya, Ustaz Abdallah Ba, Ustaz Muhammad Wuri en, Ustaz Hafiziyu, kala ɓen tawɓe haray ko ceernooɓe, Ustaz Bari Timbo en tigi no lanndaa ɗo wallitagol en. Kala ɓen ɓe tawata hino anndi sariya on ka baŋŋe diina, mi fillitoo lanndal ngal. Ñawliiɗo no waawi yaade hajju. Ɓay fokkitaama hajju kadi. Ñawliiɗo no waawi yaade hajju. So waawataa yaade hajju mo ñawlii, ɓen ƴettuɓe cuuɗi haray no ñawliiɗi. Ka tawata ko duuɓi 20 haray ɓe yoɓude. Ene ɓen hino waawi yaade hajju e hoore ndun suudu ndu ɓe ñawlii ɗon. Fii kala banque on innaali ɓe, hino waɗa happu on ɗoo, ko maa yoɓee ɗoo. Si tawi non ɓen hiɓe yoɓude fahin lewru kala hiɓe yoɓude, kono fahin hiɓe ñawlii. Ɓen hino waawi yaade hajju e hoore ndun suudu ndu ɓe ñawlii. Ɗoo ko menen gaa ɗun ɓuri fewtude. Jooni non kono Afrik ton tigi kadi no woodi ɓen wonɓe warrude non ñawloo otowal. E otooje Bruxelles arooje ɗen ɗoo nii, ɗe remorque je. On tigi ñawloo ngal otowal no yoɓude ngal. Chauffeur on no gollude goy. Mo mari otooje goo, kono no woodi ngal ngal o ñawli, o gaynaa ngal yoɓude taw. On hino waawi yaade hajju ngal otowal ɗon o gaynaali ngal yoɓude. Mo mari otooje goy, mo mari wano ɗoo ɗe tati, kono no ton ngal o ƴetti Bruxelles wal, ngal tawata o gaynaali yoɓude. On hino waawi yaade hajju e hoore no ɗon woniri non? Aa'a. On sonnaajo, maa on kawtaljo, maa wonɗo woo tawoowo, ɓe ara ɓe johira mo, ɓe inna meɗen faalaa yo kaari yahu hajju, ɓe winda mo. Ka o annda, o yeetoyee. O yeetoyee non tawa ñonki kono mo ñawlii. Mo ñawlii ñamaande non ko nde fanɗi woo ka nde fanɗi. On hino waawi yaade hajju. Ɓe yoɓanay mo woni ko e hajju on. Naa kanko woni e yoɓude, goɗɗo woni mo e yoɓande. Kono wonɗo mo e yoɓande ɗon himo ñawlii kanko. On hino waawi yaade hajju e hoore ɗun ɗon. Ngal lanndal ɗoo, no mi wiiri non, miɗo fewtini ngal ɓe karmokooɓe ɗoo fop. Oustaz Al Hussein Sénégal, Oustaz Abdallah Diallo e Ba, Docteur Mouhamadou Wuri, Oustaz Saydou, Oustaz Badi Timbo, Oustaz Ɓuriya tigi no lanndaa ɗoo. E kala ɓen ɓe marɗen ɗoo, ɓe mi linti mi acci ɗoo, woore ɓe yaafoo lan, kono haray ɓe anndu hino fewtinaa ɗoo e fow. Kala wawɗo jaabaade ngal lanndal ɗoo, yo ɓe waɗan en jaabaabuye on. Fewndo ka tawata ɗoo, live on heɓi 7 minutes 35 secondes. Hannde ɗoo, alhamdulillahi, hay si tawi haray no adda ton, kono mi waawaali yiide, mi yaafino non e mon moƴƴa, ko tawi mi niɓɓini on fii waɗugol live on. Oɗon ɗo hittinde mo, live ɗoo juuta, contrairement no sikkirɗon non, o juutata e seeɗa. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، إنا كفيناك المستهزئين، والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Le samedi 25 avril 2026, il est 21 heures passées de 25 minutes en temps universel. Hannde ɗoo ko toɓɓe joyi jogiɗen. Toɓɓere meɗen aranere nden fii kala haray toɓɓe ɗen ɗuuɗi ko crise ji ɗin yewteten fii muɗum. Ɗiɗo non fof hiɗe waawi ñoggude ɗigo e nder crise gooto. Ɗe waawi waɗde ɗe toɓɓe ɗo tati non toɓɓere wootere. Kono ko maa yewten crise de liquidité, crise d'électricité, e yewta e fii mum. E yewta e kañum kadi fii crise wonɗo on hakkunde maɓɓe kamɓe. Ka toɓɓere ɗimmere, en yewtay kañum kadi o conflit mo ɓe maridi on e enseignant ɓe ɓen. Ɗum ɗo kay ko crise. Ɗiɗo tati non ko crise, ɗe waawi ɗi résumé ɗe tout wiyen crise ji ɗin. Toɓɓere meɗen nayaɓere nden, tawnde nden fayda ko ɗimmere nden e nder yewtere men nden, ko yaltande Cheikh Yérim Seck nden. En yewtay fii mayre. Ah! On anndi tuma mi jali o aray moƴƴa. Si mi ari mi jali, aray moƴƴa. Aray moƴƴa few. Cheikh Yérim Seck, o yalti, o yewti. E hoore non yewtere makko nden kadi, Usu Jiga kañum kadi yalti, yewti yewtere. Ko honɗum taskotoɗon e ɗin ɗon? Ko honɗum woni yaltande makko nden? Ko honɗum o yewti? On nanii koy? Kono no ton ko on nanaali e yewtere makko nden. Ko ɗum mi yaltinanta en ɗoo. Yewtere Sekerim nden, nde sennditaama goy, nde sennditiraama wa tuma cobbal wona e sennditeede ɲande alluuje. Mo kala no faalaa heɓude, mo kala kadi heɓi, heɓuɗo o kadi no weltori. Ko non yewtere Sekerim nden woniri. Kono non, hino wayi kadi wa tuma bonbon, innde boobo on tawɗo naa ɓiɗɗo halal, no sennditirtee non hakkunde ɓen tawɓe ɓen hino anndi fii on ɓiɗɗo. Ko non kadi wayi, wonanande CNRD. Nde yewtere ɗon, si tawii enen nde wonande en cobbal, kamɓe ko ɲamaku nde wontani ɓe, kamɓe ko koyran wontani ɓe, kamɓe ko satteende wonani ɓe. Nden non yewtere en yewtay nde yiltitoɗon e mayre, yewten non kaɲun kadi ko Usi Jiga yilti jaabii kon. On discours mo waɗi ɗon fap, ko honɗun faameten e makko? Ko honɗun kadi yuɓɓindirten on discours maɓɓe ɗon? E leeterji ɗi ɓe waɗunoo balɗe no feƴƴi ɗoo ka ɓe inni menen wonɓe ɓen ka jananiri. Kala wowluɗo haala ka réseaux sociaux ji ɗoo ka tawata haray ko diffamation on tigi waɗi, ɓe poursuivay mo, ɓe gara kaɲun kadi haa o artire. Yuɓɓindiren non ɗe yewtere, ɗin yewtereeji ɗiɗi. Seek Yerim Seck ko yaɗi kon. E jaabande makko nden kanko, e ndun ɓatakuru ndu ɓe waɗunoo, ɲande ɓe waɗaynoo ndu, ɓe miijataano ɗun ɗoo waɗay. Defiyen ɓe non e muɗun. Wiyen ɓe non, haɗi ɓe yahana mo non kanko jooni. Ko honɗun ɓe habbi? Ko ɗun wonata ka toɓɓere meɗen nayaɓere tawnde nden, ko toɓɓere ɗimmere nden. Yewten ko tawata ɗun ɗon fayta c'est un divers. Ko fewndi kon Senegal. Ƴetten ɗon particulièrement piiji ɗiɗi. Kanko Macky Sall, ka o fokkitani kon, jullere nde o fokkitani nden ka ONU, crise on ɗon Casamance, e ko woni e waɗde kon hannde ɗoo, ko tawata ko ɗun ɓuri mi retardinde fii live on ɗoo, Mali Bamako. Ah, ko honɗun feƴƴi Mali Bamako? Ko ɗun woni ko yewteten ɗoo fii muɗun. Sabu peyiji luttuɗi ɗin fof kondanii ko waɗi ton kon. En nani hay rumeur ka ɓe inni chef d'état-major on, wi'eteeɗo on Umaru Jara, o waraama, ɓe windii ɗun. Ɓe innoy kaɲun kadi ministre de défense maɓɓe on. Mi yeggitii ko no ara wi'etee quelque chose Diop ka ko Diané, mi yeggitii innde makko nden, o waɗanay lan ɗoo innde makko nden ka kumanteeji, ɓe inni o nanngaama. Ko honɗun waɗi si ko hannde ɗoo, asewe ɗoo hannde, ɗun ɗoo woni e waɗude? Pourquoi ko e weekend je ɗen sifa ɗii ɗoo piiji waɗata? Pourquoi? O live ɗoo, min on o juutataa kono, pooɗee noppi e makko moƴƴa. On a dit c'est nous qui faisons l'actualité désormais. C'est pas les autres qui font l'actualité mo areten yolloɗen e nder muɗum. Mi weltano on ɗoo non fota fota, ko tawata nde yontere feƴƴunde ɗoo en gaynii nde hoore jam, en mortaaki e forowol, en yahaali on meerente, en waɗii discipline ka tawata ko onon weltantee, onon. So yii Toola no arde ɗoo samedi e dimanche kala wowla ɗoo leere, leere ɗiɗi. Hara o yaraali, o fowtaaki, o haaɓaali, ko parce que no woodi wonɓe arde jentitoo. Ɓen kadi wonɓe jentitaade no ɓogginde ko woni e waɗde kon. Haray hiɗon weltana. Haray non yetti Alla fota fota tawa ɗon ko kanko woni ko newnani en heyɗintingol nde jonde ɗoo. Nde tawata miɗo welti e mun hannde moƴƴa. Miɗo tanƴini onon kadi ɗo welti. Miɗo torii mo non Alla, kanko newnanɗo en fuɗɗagol ɗoo e hoore jam, yo newnan en kañum kadi joofen e hoore jam. Yalten ɗoo haray ɗen ɓuri weltaade ka naatunoɗen ɗoo. Yalten ɗoo haray ɗen ɓuri wewlude ka naatunoɗen ɗoo. Yalten ɗoo hiɗen ɓurti ɓenndude ka naatunoɗen nder ɗoo. Fii ɗun ɗon non e waɗu, mi torike mo e hawrintinan en sawaaba ka yewtere ɗoo, o hawrintinan onon kadi e sawaaba ka jentitagol. Si ɗiɗo waɗii fayin, artiranen mo kanko teddungal ngal, artiranen mo kanko weltanegol ngol, yetten mo kanko sabu kanko hanndi yetteede. Wota o mabbin fii an dey. Si mi ar non faljude, faljineede, faayude, fawñaade, maa feggaade, ɗun ɗoo waɗee ɗun e an min, ko min neɗɗo on. Anndi ton non ko mi wawɗo wa mon. Mi faljay, mi weelete, mi ronkay, mi weltoto, mi hulay. Ɗii ɗoo fof heɓay lan. Ɓay non haray ɗen fota, kala ka mi ooñii, onon aree wurton. Kala ko mi lellini, aree lelliton. Kala kon ko tawata mi accii, ɓeyditee tun ɗoo. Haray wallitoto en en fow. Si naa ɗii ɗoo fow, annden hiɗen mari gaño, wi'eteeɗo seytaane. Oo ɗoo, mo mari kadi yimɓe, ɓe woni e gollidude, tawɓe ka ka jinnaaji, tawɓe ka ka yimɓe. Jinnaaji ɗin, si en wi'i, "A'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim," ɗi dogay. Kono shayaatiinul insi on, yimɓe ɓen, ɓen ɗon haray ɗe wondi e maɓɓe ka jonde ɗoo. En torike non woni ko jinnaaji ɗi, woni ko yimɓe ɓen e nder o seytaneeji, yo Alla raɗo ɓe ka jonde meɗen ɗoo. Yo Alla dandu en bone maɓɓe. Yo Alla woɗɗin hakkunde men e maɓɓe, no woɗɗindira hakkunde funnaange e hirnaange. Yo waɗu hara en foppondirta no nowru ñaamuru e nanuru ndun woni foppondirta non. Amin ya rabbal alamin. Haray no wi'uɗen non, ko mi wewluɗo moƴƴa. Haray ko mi wel, mi hiwritike ma moƴƴa non, mi hiwritike kadi kala ɓen tawɓe ɓen hiwrike lan ka nder live ɗoo. Hannde o yii en waɗaali du'a, hannde en yii en wewlaali fus, en ari direct dans le but. Fii honɗun? Parce que eɗen mari toɓɓe yewteteeɗe, e mi niɓɓini on kañum kadi. Mi yaafino e mooɗon non moƴƴa kon ko tawata haray mi niɓɓini on ɗon. No woodi haray no gasa ɗo ka diverji ka tawata haray mi tuusaali. Annatan lan mi janngaali kadi ko honɗum haray jaabi ɗon. Kono haray si ɗen fuɗɗaade ɗo ta live on, o woodi addanɓe lan message ji moƴƴa inni, courant on fuɗɗitike tuuru tuuru. Tuuru tuuru, hannde ko tuurule, hannde ko tuurule, hannde ko tuurule. Ah, Tiken Jah Fakoly kañum kadi yimino, Conakry électricité, chacun à son tour. Quand Bambeto a le courant, Cosa attend. Quand Hamdallaye a le courant, Matoto attend. Quand Conakry a le courant. On faami goy, on faami ɗo hewta mi juutina daande nden ɗo ɓay ɗon anndi nde weli haa feƴƴiti. Mo mi ƴawduno on ka podium, mi yimu men tippi, kanko ɓe nangi mo, ɓe waroyi mi, mi dogi. Ka mi doguno on tuma pisji ɗi mi jaɓaali artude. Foy mum on faami. Courant on e artino ɗon. Ko lebbi jelude e toolaare no yeetaade on courant on mankay. Hay sen naataali on calcul ɗon, parce que ɗon anndi mi wolino ɗum neeɓi. Kono na ɗum woni plus important. Kon to fewndiɗen ka crise de liquidité. Mbuuɗi ɗin ɗi heɓike. Ka ɓe wi'uno en ɗo yen habbo. Mbuuɗi ari. Awa mi anndi non hannde no woodi wonɓe e yaade subaka on ka damal banque ɓe woni mo e waɗude. No woodi wonɓe e yoɓude hannde ɗo 500 000 fii hendogol 500 millions. On 500 000 ɓe yoɓa ɗi entre gardien ji on ka naatugol ka banque, ɗaɓɓanooɓe ticket on kun, marana ɓe place on, wi'a hari ɓe nder ton, maa hari ɓe ariino hankin, on liste moƴƴinteeɗo ɓe heɓa e nder on 500 000. Wonɗo on kañum kadi ka caisse, fii wota o retourne chèque maɓɓe on hara ɓe hendaali, oo ɗoo kañum kadi e wonɓe ɓen ka nder caveau. Ɓee ɗoo fappo circuit on fii a waawa heɓude 5 millions hannde ɗoo a ittay 500 000 ka nder banque ton. Hari ɗon anndi ɗum ɗoo? Hannde ka mi woni e waɗde o live ɗoo, yimɓe ɓen ko e ɓe geru mbuuɗi ɗin ɗi naɓe, si ɓe hendike ni Orange Money, no ɓe hendorta on Orange Money, ko e ɓe naɓu mbuuɗi ɗin Kankan, goɗɗo mo ɓe mari siɗɗo wonɗo Kankan ton, maa wonɗo Zerekore, maa wonɗo Labe, maa wonɗo ka woni woo, mbuuɗi ɗin naɓe haa ka makko ton, e nder téléphone makko. On o yaha ka goɗɗo, on yaltinana mo ɗin mbuuɗi, ɗin mbuuɗi jonne chauffeurjo, maa jonne goɗɗo wonɗo e waɗude transport, maa jonne passagerjo wonɗo e yaade, no lettre jonnirtenoo non. Inne o 500 000, 5 millions ɗi men yaltini ɗoo, a yahay woni nokkel kaari, fottaa ɗon e kaari. E hino numéro makko on non. Maa e hino ɗo o noddoyte, so o noddiima, fotte nokkel kaari o 5 millions ɗon jonnanaa lammuɗi. Ko Orange Money koy adda, duwanooɗi yaltineede Conakry. Kono a naɓay ɗi e téléphone goɗɗo wonɗo intérieur. On yaltina ɗi ton avec les frais, o jonnora ɗi goɗɗo, on yoɓine, yoɓa paasi ɗin, immo ara Conakry, jonna yimɓe ɓen Conakry mbuuɗi. Leydi wawndi ni. Ƴettela ndin leydi kon to ndi fokkiti. Ƴettela yimɓe ndin leydi ko wurɓe non. De vous à moi, hakkunde mon e Allah, hakkunde men enen. Leydi ndi tawata e wayrunugo hari ɓiɓɓe leyɗe e ñammamuuje ɗen ko intérieur iwata. Maaro ko intérieur iwata, tamaati ko l'intérieur iwata, na'i ko intérieur iwata, kala ko tawata ñaamete no capital eɗen anndi ko intérieur iwrayno. Kono fow no anndi hari mbuuɗi ko iwrata ko Conakry iwrata nam hammiraaka intérieur pays. Hari kon ɗon annda. Ko ɗum waɗi yimɓe ɓen ko ɓe addu produit on ɓe hootida e mbuuɗi ɗin. Hari ko ɗum annda, min gibi hari mi maandi hoore am. Gibi payku yaagal an, ko ɓe inna ka kañum, o ɗo kañum kadi yehi ka nge naatiri ton. Conakry ɓe inna ka nge naatiri ton. Ɓe inna Kalum, ko Kalum ko saare. Si a yahaali ton a heɓoyta. Menen kadi men ari Conakry ɗaɓɓere. Hari ko ton mbuuɗi ɗaɓɓoytenoo naɓe intérieur. Hari suudu labaandu si yaama intérieur, ko ɓe inna oo ɗoo kadi ɗoo ko yaltuɗo, ko yaltuɓe ɓen ni ko ɓe woni addude ɗum ɗoo. Jooni non ko yaltuɓe ɓe woni e nelande mbuuɗi ka jooɗiiɓe ɓen, ko ɓe wonɓe jooɗiiɓe ɓen to woni e ittude mbuuɗi ɗin intérieur naɓa. Yeetee lan, comme si ko duuɓi 4 mi joginoo, ko honno on mécanisme ɗoo waawi waɗirde e leydi? Yeetee lan ndin leydi ɗon, ko honno ndi woniri, ko honto ndin fokkiti? Ɗoo le taw siwde siwa. Awa mi wattana on non kadi e hoore on crise ɗon. Crise enseignantɓe ɓen, ene, ɓe enseignantɓe ɗoo ɓe yoɓaama. Nde yontere feƴƴunde ɗoo, ɓiɓɓe mooɗon ɓe yawno lekkol no haaniri. On yi'aali manifestation ji ka waɗi e quartier ji nokku goo no ton tawɗi vite étouffaama, on yi'aali ɗum. Ɗum ɗoo on yi'ii on site information hannde wonɗon e yewtude e ɗum. On yi'ii page ji hannde ɗoo tawdi hiɗi wowlande on procès ji, ouverture de procès, nokkel kaari, audience no waɗde huunde kaari. Fii honɗum ɓe alaa on wowlande fii ɗum ɗoo? Posez hoore mon o question. Fii honɗum? Fii honɗum ɓe alaa on wowlande ɗum ɗoo, kono ɓe yeetoto on hannde goɗɗo mo duuɓi 30 yanii e boobon kun duuɓi 5, kun duuɓi 10, kun duuɓi 12? Goɗɗo, sukaaɓe ɗiɗo yehi violi kaarijo, ɓe nanngama, ɓe naadoyama nokkel kaari. Kono jamais hiɓe wowlande on ɗi crise ji ɗo, ɓe alaa on yiyataade fii majji. C'est vrai goy, no yeɗɗi. Kono ko fure hoccitoyama nokkel kaari. Kaari muti yiitaaka. Kaari no waɗi ɗum ɗo, ko ɗum ɗo tun ɓe woni. Pourquoi? O landike hoore mon o ngal landal ɗo. Parce que na réponse o woni kañum goy. Ko question o. No Allah daariri non ka Alqur'ana, "Innama yakhsha Allah ibadahul ulama." Ko homɓe hulata Allah? Ko ɓen jiyaaɓe makko annduɓe ɓen. Ko hombo non woni on annduɗo? Ko tawɗo on hino anndi no ka hoore makko mo hunjii piiji ɗin, kaa ko on lanndotooɗo lanndal ngal tigi tigi. Ɓee ɗoo ɗiɗo, mo inni ma ya ɗaɓɓitu on ulama, on ganndo, on annduɗo on. On tawɗo himo anndi Allah. Ko ya yaw tawa on hunjiiɗo Alqur'aanaare nden, kaa on tawɗo on hino anndi ka woni e nder Alqur'aanaare no gollitirde nde. Mo inni ya ɗaɓɓitu ɓee ɗoo ɗiɗo annduɗo on. Jiyaaɗo makko Allah, annduɓe ɓen ko homɓe? Ko on tawɗo on no hunji réponse on, kaa ko on annduɗo ko question on mbo lanndete. Ɗum ɗoo mi lanndike on. Mi natta on non e Annabi Ibraahiima, fewndo fewtuno Allah inni mo. Hollin Allah ko honno wurnitirta ko maayi kon. Arini kayfa tuhyil mawta. Ko ɗum Allah jaabinoo mo. E awalam tu'min, ene a gomɗinaali? Allah lannditi mo. Allah non no anndunoo goy jaabaabuye on, si lanndii mo. Allah no anndunoo kadi Annabi Ibraahiima lanndoto mo ngal lanndal. E Allah, hollin ko honno wurnitirta mayɓe ɓen si ɓe maayi. Min ɗoo ko mi maayoowo. Si tawii non mi maayii, a immintinay lan. Allah, mi faalayaa hollan, naa de yaa yeeto lan. Hollin ko honno immintinirta mayɓe ɓen. Allah lanndii mo ɗon kanko Annabi Ibraahiima. E awalam tu'min? E a hoolaaki taw, a gomɗinaali? O inni o, oye. Wono non, wal yatma'inna qalbi, fii yo ɓernde an nden waalo. Ko honɗun ɓernde makko nden o faalaa yo waaloro kanko Annabi Ibraahiima? Ko ɓay si o arii o lanndoyaama, hara no woodi ko o waawa jaabaade luttuɓe. Hara wowlaali tun fii yo wowlu, naa yo répété tun pour répéter. Ko fii enen kadi ñande hewtoy nde ñalaande ɗoo, ko sifa nden ɗon Allah acciri yo oɗa lanndo. Naa fii makko kanko Allah acciri mo yo lanndo. Allah ko acciri Annabi Ibraahiima lanndii ngal lanndal ɗoo. Himo anndunoo Annabi Ibraahiima lanndotoo ngal. Mo anndi kadi jaabaabuye mo jaabotoo on. Annabi Ibraahiima koolataa mo kanko Allah. Kono Allah acci Annabi Ibraahiima lanndo ngal lanndal fii si enen yen aroyi, yo o jaabo en e ngal lanndal ɗon, hara enen en lanndoyaaki ngal lanndal. Jooni non artugol ngol e ɗii ɗi mi wi'i on ɗoo. Lannde hoore mon, lannde moƴƴe ɗen, parce que c'est pas tant la réponse qui est intéressante. Naa jaabaabuye woni kañum. Ko lanndal ngal lanndotoɗaa ngal hoore maa, ko ngal ɓuri hettude. Si a fuɗɗike ɗoo gibi bimbi haa kiikiiɗe, a lanndike hoore maa, ɗin ɗi tawata naɓataa ma hay nokku, nafataa ma hay huunde, fus a heɓataa. Kono si a lanndike ɗoo lanndal gootal pet, tawngal ngal ɗoo on, si a lanndike ngal, a heɓay ko faalaɗaa kon, hewtaa ka faalaɗaa ɗon, haray a moƴƴini. Encore une fois, fii honɗun? Ɓe alaa on yeetaade o crise ɗoo, mbuuɗi araali, ko honde tuma ɗi arata? Ko honto taw waɗi haa si ɗii ɗoo yehi? Ko tawata gibi inna Gine hendike indépendance, duuɓi 67, hannde ka fewndiɗen ɗoo si mi faayaali. Kono haa weetaango hannde ɗoo, hari Lagine heɓaali ka tata yahay haa inne banqueji ɗin, hari alaa non ko innetee. Mbuuɗi accaama yi'eede ka maakiti, mbuuɗi alaa ka stationji, mbuuɗi alaa ka cuuɗi, ɗun ɗoo hari ɗen anndi, ɓeyna fewndo a mbuuɗi majji. Nana yimɓe ɓen hino kirɗina inna o e mbuuɗi no waali ka banque centrale. Maa ɓe inna mbuuɗi no ka banque. Nde ɗen ɗaɓɓa ɗoo mbuuɗi, mbuuɗi no waali ka banque koy. Ko woni ko on mo alaa woni e ɓillorde. Jooni non marɗo on yahanay mbuuɗi muuɗun ɗin ka banque hara no wayi wa yawɗo salma fow. Ko yo jooɗo haa tuma o jonne. Yeetee lan ndin leydi konto ndi fokkiti. Enseignantɓe ɓen wonɓe e jannude ɓen tawɓe ko janngo ko ɓe wonata médecin, ñawndooɓe. Kamɓe wonata janngo jannooɓe. Kamɓe wonata janngo sooriiɓe. Kamɓe wonata janngo ministreɓe. Kamɓe wonata janngo présidentɓe. Ɓee ɗoo no lannditii ɓeydaneede ko tawata ko haqqe maɓɓe, ɓe ronku wawde ɓe ɓeydane. Goɗɗo no yeeto ma ndi leydi ɗoo hindi yaarude yeeso. Goɗɗo yeeto ma Simandou 2040 hino siiñi contrat mo tawata wonɓe ɓen ka jananire aray ka leydi ɗaɓɓere golle. Wonɓe ɓen ka leydi hino jiɓi ko honno hettirta pension muuɗum on. Yeetee lan ndi leydi konto ndi fokkiti. Ɓe ɗaynira on non hannde ɗoo wi'ugol, wonɓe ɓen hannde kadi à l'étranger, a yoɓataa kaydi jibinande, a yoɓataa carte d'identité, a yoɓataa extrait de, c'est-à-dire, ɗii ɗoo, ko honɗun ɗi nafata ma yeeto lan? Ya inni hannde ɗoo, extrait de naissance ko gratuit. C'est bon. Moƴƴi, Yo in extrait de naissance jibinaaɗo on kesun ko gratuit. Ko honno kadi de ɓe inni kadi ko honno ko certificat de résidence, ka ko honɗum kadi ɓe inni ɗiɗo fof ɓe inna ma ko ɗi gratuit. Ɓe inna ma carte d'identité maɗa on biométrique ko gratuit. Mais tuma ɓe fokkitanoy ɗo jooni ɓe permis de conduire ji ɗo. A yi'i ko on to gratuité maɗa on yehi. Mi fillito nde tumbere ɗo, fii a yi'u annda ko honno ɓe wonma e hodirde. Ɓe yalti fewndo ɗo e ɓe yimude e hoore cuuɗi ɗin fof. Ah, ministère des Affaires étrangères no waɗde tournée à l'extérieur. Yettagol on onon Guinéen ɓe wonɓe ɓen ka yaasi. On yoɓata hannde kadi certificat de résidence mooɗon on ton. On yoɓata fii passeport ji mooɗon, on déplacetaako hannde kadi yahon fii passeport ji mooɗon ɗi. On déplacetaako hannde kadi fii extrait de naissance mooɗon woni hannde kadi gratuit. D'accord, ɗum ɗo ko gratuit. Kono musiɓɓe ma wonɓe Lagine ɓen, ɓe tawata si a yangoyke ko ɓe wonɗa e nattande. Ɓee ɗoo si goɗɗo fokkitii yahugol moƴƴinoya permis de conduire makko on, o yehii renouvelugol carte grise oto makko on, o yehii soodoygol o vignette makko ɗoo, ɗi o wonaa ittineede ɗin ko coggu ndawwal. Haray ko honto gratuité o woni? Yeeto lan. Ko mi faala ma wi'ude, ɓe arde ɓe jonna ma 10, ɓe ara ɓe ƴettita juuɗe maaɗa 20. Mais ɓe ara ɓe ƴettita juuɗe maaɗa 13. Ɓe inna ma non ɓe okkii ma 10. Goɗɗo ƴetti 10 okkii ma. E nder on 10 ɗon o ari o ƴantii ma 15, o inni jonni tan 15. Haray ko jelu o okku ma ɗon? Mi fillitoo sa nanaali moƴƴa. Goɗɗo ara tawa ma, o nelda ma fii yo welu fii. Goɗɗo ara ka maaɗa mo iwi Fuuta. O ara o ardida e gertogal. Kutowal 5000 si ngal yeeyaama. O addora pañawun e kembu. Kutowun 2000 francs. O hewta, o inna himo neldu ma ɗum ɗoo. Ngal gertogal hirsol ngal. Ɗee kembuuje ɗon defiron ko woni e ñaamde kon. Bimbi nden ñande ko ngal gertogal ngal o addori, ko ngal wonɗon e waɗde maafe ñaamon. O fokkita ƴetta 30 000 fandoɗaa mo e hoore ko wernoɗaa mo kon ɗon. Haray ko jelu o okkor ma? Hewta haa mi jaaboo ɗon o fof o yii kon to woni où quelque chose ne tourne pas rond, où est l'erreur, kon to erreur o woni. Ko min o yaltintinande ɗum ɗoo, ko fii wota on komantu ko ko ɓe woni e waɗde, fii on anndu kañum kadi, ko ko jeyɗon wona ɗon jonniteede, ko haqqeeji mon wonɗon e hettude. Pendant ce temps hiɗon ƴanti haqqeeji mon on alaa heɓude. Pendant ce temps hiɓe aranoyde kañum kadi ko ɓe jonnira on, ko ɓe jonnu on junngo ngon, ko ɓe ara ɓe jonna on newre nden, ɓe ara ɓe taƴoya on junngo ngon. Préparez non, anndon kon ko ɓe wi'i on ɗoo hannde ko gratuit, o yoɓoyay ɗum ɗon janngo, parce que ko ko woɓɓe goo waɗanano gratuit hankin, ko ɗum woɓɓe goo woni e yoɓitude hannde ɗoo. Ko ɗum mi faalaa yen faamu e kun partie on ɗon feƴƴe yeeso. Iwen non e on crise de liquidité, crise d'électricité. Mi wattana on ɗon kañum kadi crise carburant on kañum kadi no arde. Hiɓe ɗabbude mo, kono ka o gera o, ka o gera, o yaltitay. O yaltitay non kañum kadi dans les jours à venir. Jooni non piyon ɗum o yaltanta ɗo yahen non e crise mo ɓe mari on. Mo tawata on, ɗo yo mi yaade mo taw, mi yiltitano en e ɗi mbodooji ɗiɗi ɗi reenoɗon ɗo. Ka tawata live on o heɓi ɗo 28 minutes. Ɓe inni Canada military recruitment hits a third year high, but shortage still remain. Ɗon anndi Canada hino wayi wa Suisse. Fayda kamɓe o yi'ataa mo ɓe haɓidi e muɗum. Ko ɓuri kon ko leydi tawndi ko prêt. Kamɓe hay si ɓe engagé ke yahugol gere, ko maintien de paix, kamɓe ko question, ko opération humanitaire ɓe yahata waɗugol. Ko yahugol wallitoo barmuɓe, yahugol ƴetta fureeji, yahugol gera laptaneeji hara memaaka, yahugol moƴƴina ɗate, yahugol repara. Kamɓe ko sifa ɗii ɗoo piiji ɓe ɓurata waɗde si ɓe yehii e conflit. Kamɓe ko ɗum ɗoo ɓe ɓurata waɗde. Ko ko windi non dow ɗoo ko wondema Canada militaire maɓɓe on, budget militaire maɓɓe on, c'est-à-dire secteur de défense maɓɓe on, hewtii nokkuure nde tawata ka ɓe woni e ƴettude kon en 30 ans, hari ɓe hewtaali wa ɗum ɗon ka recrutugol ngol. Kono han jooni no heddii ko tawata han jooni waawaaka taw timmineede e ko ɓe woni e ɗaɓɓude kon. Ɓen non tawata hari anndiraaka gere. Kono hannde ɗoo hiɓe recrutude tellement yimɓe, ko tawata hari gibi inna ɓe fuɗɗike recrutude e nder duuɓi 30 sakkitorooji ɗin ɗoo, c'est-à-dire gibi 1996 haa hewti hannde ɗoo 2026. Ɗen anndi non 96 hari on tuma hari hay cuwoy koy tappoyaaka taw. Gibi dans les années 90 haa hewti hannde ɗoo, hari Canada e recrutiraali hari sifa ɗon ɗoo. Ko mi waɗiri non ɗum ɗoo pause un ko fii en yaw Europe. Mi anndina on Allemagne ɓe waɗii sariya keso Mo tawata an Almanjo on, sa yaltay woni Allemagne, ka yaata wonoya plus de 90 jours, a winday lettre, windana ministère maɓɓe on, ministère de défense on, ka ko intérieur, yeetoɗaa ɓe an kaari marɗo on ɓuri duuɓi 18, ɗa yaltude Allemagne, yaha e ndin jananiri ndi tawata a wonoyay ton ɓuri balɗe 90, ɓe autorisa ma taw si yalta. Si ɓe autorisaali ma, a yaata. Évidemment, autorisation on, elle est déjà acquise. Autorisation on, nde ɗa winda lettre on informa ɓe, waɗu ka hoore ma ɓe jaɓante déjà. Kono ko ɓe waɗiri ɗum ɗo ko fii mobilisation militaire ɓe, si ɓe hatonjini e mum kamɓe Almanɓe ɓe. Si ɓe faalama ɓe andi gere fokkitiiɗon, sa yalti an o gorko ɗo marɗo ɓuri duuɓi 18. Gere fokkitaama ko ɓe andu kon ko wonɗa yaade ton, est-ce que ɓe accitete yaha ka ɓe accitataama? Ɗum ɗo non ko pays tawɗo ko libéral go wonɗe yewde fii mum, na colonie wonɗe yewde fii muɗum. E hakkille maaɗa, fii honɗum ɗii ɗoo pays ji ɗi waɗde ɗum hannde ka fewndii ɗoo? Tammo on naatanooma. On tammo ɗon non, hitaande kala o ɓurtay woni ŋaɗude. Hannde ɗoo ko doole woni e komandude leydi ndin. Fewndo non ka tawata ɗoo mo kala hannde ɗoo ko woni e concentrade, kono ndaarira budget de défense makko on, kono o waawirta ɓurtude haɓɓirde moƴƴa tuuba mban, o hebilano ka tawata kon fow hannde ɗoo no anndi ko lekkun almeti kun tun heddii, kono essence on hibbaama hen fow. Ko mi on ma yaltinande nde toɓɓere ɗoo ko yaa anndu, si tawi an hiɗa jooɗii e fijindaaru han jooni e wowlugol e ngal, ko honto wonɗaa yahoyde waɗoya donkin maaɗa on? Jananiri portooɓe yi'ooɓe ɓen ƴiwonde nde law annda nde. Moƴƴinooɓe gereeji ɗin, lumbina wuyɓe ɓen, yiltitoo kañum kadi ɗowta tefooɓe ɓen, yiltitoo ɓaawo kañum kadi, wujja ko heddii kon. Ɓee ɗoo, hannde ka wonɗaa e waɗde ɗoo ampayaaku, hiɗa waɗde TikTok, hiɗa yewtude fii piiji tawɗi ko meerenteeji. Kaari no wujji na'i, kaari no wujji gertooɗe, kaari no yani, mi yawitaaki goy fii muuɗum. Kono fewndo hannde ɗoo ka tawata an hiɗa wedditii e koy piiwoy tama kala woy ɗoo, portooɓe ɓen ɓe gollude no ɓe ƴawirta ka lewru dow ga, kon ɗum ɓe waɗoyta dow ton. Hannde ɗoo ko fii haala planète Mars ɓe woni yaade. Ko honɗum waɗi si ɓe faalaama iwde ka leydi ɗoo? Maa ɓe ndaarude ko honno ngurndan wonirayta nokku goo? An si a anndaa, mi anndina ma fewndo ɗoo ni Canada, ɗate no woodi blokiije ɗe tawata neige tippike e nder ɗee balɗe tati feƴƴuɗe ɗoo. Ka mi woni e yewde ɗoo ni, ka mi woni ɗoo ni ko moins 18 degrés ka yaasi, ka mi woni ɗoo ni, ni, ni. Moins 18 degrés. A nanii koy moƴƴa ko on maa mi wowlande kon. Moins 18 degrés woni ka yaasi ka mi woni e wowlude ɗoo. Neige alaa goy ka yaasi, tippaaki, kono ko moins 18 degrés men mari ka yaasi ɗoo ni. Kono no woodi autoroute je fewndo ɗoo ni, o province ɓadiiɗo men ɗoo, mo inta on Alberta. Ka tawata otooje no bloki entre maɓɓe e province inneteeɗo on ɗoo, ɗuma New West Territory, c'est-à-dire le territoire du Nord-Ouest. Sutoragol Alaska on. No woodi ni ka otooje bloki ka tawata hiɓe ndaarude solution kono ɓe naɓiranta ɓe carburant ɗen otooje blokiiɗe ɗon. Tawnoo ɓe habbanooki yo neige on tippo fewndo ɗoo. Blokiiɓe ɓe tawata carburant mo ɓe yaltidunoo on, ɓe darike ka ɓe bloki ɗon, ɓe huɓɓini otooje ɗen wota jaangol waru ɓe haa ɗen otooje carburant lanni e majje. Ni ko catastrophe presque régional fii yahugol tawna ɓe carburant ɓe heɓa no ɓe lowira ɗe otooje, peelje ara dégagana ɓe laawol ngol ɓe iwa ɗon. An hiɗa jooɗii ɗoo ni, a wattanaali la ko mois d'avril wonɗen ɗoo ni, ndiyan wownoɗan saaƴude, itta ndugguwi ko wonnoo Konaakiri kon fop, wonnoo Lagine kon fop, fii yo ndungu ngun non fuɗɗoyo ka mois de mai, mois de juin, on est au mois d'avril, nde waabiliire waɗaali taw Lagine. An ɗum ɗoo a reena. Hiɗa jokki haajuuji maaɗa nanga e fijugol, ɗa ɗaɓɓude mbuuɗi maa ka wonɗaa. A anndaa sur le plan naturel, catastrophe hino fokkiti argol. Sur le plan politique, crise no fokkiti argol. An hiɗa jooɗii, hiɗa jokki haaju maaɗa, hiɗa uggini ɗoo, CNRD no ukku maa ɗoo e tren tren un kun tawata hiɓe faaminande ma tout va bien pendant que tout le monde va très mal. Ɗum ɗoo, mi faalano pooɗude hakkil kin e muuɗum anndaa ɗum ɗon. Mi anndina ma, pays ji ko fewndo no ƴettude mesure ji, kono ɓe atténuerta crise carburant on ɗoo. O crise wonɗo e waɗde Moyen-Orient ɗoo. Mo tawata ɓe anndaa ko honde tuma o landata. Ɓe anndi kadi conséquences ji makko ɗi wonay très dévastateur. Été on hino sutaade, on été si arii, consommation carburant on ɓurtay ɓeydude. Déjà non consommation on ka o fewndii ɗon, on ka tawata ɓe alaa consommude moƴƴa. Hino ƴawi. Tuma non consommation maɓɓe on ƴawoyi ɗoo ka tawata yimɓe hino faalaa sansude milieu. Yaha ƴetta otooji muuɗum karbira ɗi jinda e nder pays ji maɓɓe ɗin fof ɓe waɗa ko innetee kon vacances ji. Fewndo ka wonɗaa e planifiijo ɗo, an wonɗo France on, a tippoto e ngal Espagne, yaha to yi'oya naange moƴƴa. Ma immoto yaha Suisse. Ma ɓe Suisse ɓen ɓe immoto ɓe ara France. Ma ɓe France ɓen ɓe yahay Allemagne. Ma ɓe Allemagne ɓen ɓe yahay Belgique. Ɓe Belgique ɓen ɓe yahay Italie. Ɓe Italie ɓe yaha. Ka wonɗaa e calculude fewndo ɗo, ɗun ɗo, ka hakkille ma, ko honno warrata ɗun. Mi anndina ma on consommation carburant ɗon, État ji ɗi no ndaarde ko taxe ji honɗi ɓe fermata. Ɓe renonsa ɗin ɗon, fiyota population maɓɓe on heɓu en crise. Yeeto lan hannde ka CNRD won ma e waɗude ɗo e hakkil faminan ma tout va bien. Ko honɗun woni on mesure mo ɓe ƴetti fewndo hannde ɗo? Yeeto lan ɗun an, wonɗo e heɗitaade lan on hannde ɗo. Est-ce que taw hari ɗa anndi ɗun an? Est-ce que hari ɗa wattanii lay ɗun ɗo? Ka jooɗiɗaa hannde ɗo, ɗa jiɓii sekki um maa kun, ko honno déposirta conteneur um maaɗa kun, ko honno kun tipporta. Chantier maa kaarijo, ko honno tippinanta mo siman, ko honno heɓirta chargement njaare maa kaari. Ene, a préparike o crise ɗo, ko honno tawray ma? Hiɗa wowlude fii donki leppi. Hiɗa wowlude fii donki leggal. Hiɗa wowlude ko village hirde kaari, hirde pita, hirde telimile. Mi anndinay non ɓe Maali ɓen. Ɓe Maali ɓen ɓe waɗde soirée. Mo tawata on soirée ɗon, maa mi tawoyo e makko. Kono non mi yehirta soirée Maali on, ko fii yahugol heɗitoo Tannge on. E ko enen woni e yaadude. E on paanu naɓoron mi. Kajjatu. Ɓe wowlirooɓe non, nden Tanngeere nden non. Wi'ooɓe ɓen, "Eyyo." Sa noddi ɓe, ɓe inna, "Eyyo." Ɓe inna, "Ko Ibrahima Sori ni. Ko honto wonɗon e iwde? E on hewtiino. Attan mo, kun haɓani, o heɓanaama ɓinngel. Imo heɓi go kunni, toso kunni, toso kun makko kun, a yi'aali ɓinngel makko ke." Ɓen hiɓe mari soirée. Ñande mi anndi soirée on konto waɗata on mi yetto. En fof immoɗen yahen ɗon. E on soirée maɓɓe ɗon. Soirée Maali. Ɓe annda non ko menen Tannge on. Ko soirée mi yettetee goy. Jooni non soirée ɓen Maali, si yehi on soirée Maali ɗon. Haray ko honno ɗun ɗon yewtirtee fii mun? Monsieur soirée, yehi soirée Maali on. Ko ɓe Maali woni ka maɓɓe. Wano par exemple ɗo, ancien premier ministre. Ko honno de ɓe wiyetee on Alhaji Ahmad Tidiane Souaré. Si ɓay haray ko inna ko soirée Maali on. Ɓe yehi ɓe tawyaama ɗon. Innaama Alhaji Souaré, harno ko soirée. Kono ko soirée Maali on. Parce que ko Maali woni kam. Haray ko non ɗo yewti. En tout cas, de toutes les façons, mi waɗana ɓe o publicité gratuite on, on soirée ɗon mi tawoyte e makko. Taw landolan non kono mi yeyta on soirée. Kono on soirée Maali wona ɗo e organisé de. Toola hara yawya on soirée. Si mi anndi kon to soirée on waɗoyta, mi tawoyte on soirée ɗon. Bon, bref, ɗum ɗo mi wowlo tun, fiyo kirɗu seeɗa arten non e sérieux on. Sincèrement, fewndo ka fewndi ɗo, y a vraiment enjeu, enjeu njanoy no fewnditi ɗo. Jooni non ko honɗum haana waɗeede? Iwen on toɓɓere ɗon mi aranay non e crise mo ɓe mari on kamɓe tigi hakkunde maɓɓe kamɓe CNRD. Ko yi'i sen itti ngo mbodo ɗo ka tawata ɗo fii affaire ɓe sooriiɓe ɗo. Mi wattana on ɗo ko tawata o yi'i hino waɗa ɗe balɗe ɗo. En araali ko e taw e sujet Cheikh Yérim Seck on. Kono yi'i o publication ɗo mo tawata mi waɗi mo pour résumer la situation actuelle du pays. Yettoɗon lan non, si tawi image on yalti, o remplaci image ka sooriijo wonɗon. En araali taw e o poste mo Cheikh Afa waɗi ɗo, taw hawju mi ara e makko ɗo jooni. O yi'i ɗo, voici les cinq mots qui résument la situation actuelle. Deux points. Panique, méfiance, doute, confusion, hésitation. Ko honɗum waɗi o poste? Mi annitina fewndo ɗo ni hannde nous sommes le 25 avril 2026. E CNRD ka plan maɓɓe hiɗen anndi ɓe duwano organisude législative maɓɓe on, communal et communautaire, en un mot élection locale ji ɗin ɓe duwano organisude ɗum ɗon mois de mai wonɗo e daraade on ɗo. Donc dans quelques jours ou dans quelques semaines duwano waɗude. Kono ka CNRD woni jaɓaali on yeetaade e hoore ɗi crise ɗi ɓe woni e maawde ɗo fow, c'est qu'ils ont une panique à bord. Kono no waɗi on panique, en yewto e ɗum après. Retenez tun on mot panique ɗon himo nokku goo, wallinen mo ɗon yahen e luttuɗi ɗin. Méfiance. Ko honɗum woni méfiance? Méfiance ko tawgol ngol hino reeni, wattangol ngol yila tawa hara hino laƴiti. E doute sikkitagol ngol, reenagol ngol e sikkitagol ngol, hutitagol ngol. E tawgol ngol no mari kadi ceɓe lelle, no mari jiɓi. Ko honɗum woni ɗum? E no gasa o yi'i ka fewndaa ɗo, hiɗon anndi, No woodi wallitinooɓe CNRD, ceux qui ont mouillé le maillot. E nder ɓen muuyuɓe maillot on, tawɓe ɓen ɓe immike net, ɓe yalti ndimu maɓɓe ngun, ɓe wallini ngu to few, ɓe wallini doloki kala ko innetee hersa, kala ko innetee kulol, ɓe wallini ɗum to, ɓe immi ɓe dari, ɓe inni, c'est notre parrain. Ɓe immi ɓe waɗi ko ɓe wi'i kon, hiɗen anndi ɓe wanno on tuma, hay mojobe de ɓe innuno Fuuta fotti, wo fii Mamadi Doumbouya. No tawa non e organisinooɓe ɗum ɗon, Alaji Ahmad Tidiane Souaré. No tawa e ɓen organisuɓe ɗum ɗon nun, Alaji Badru. No tawanoo e organisuɓe ɗum ɗon, Alaji Alseni Dalaba. No tawanoo e organisinooɓe ɗum, opérateur économique ɓe bus, mi naatata e maɓɓe, Alaji Sono ko en ɓiɓɓe maɓɓe ɓe ɗo fof par no tawanoo e muɗum. Na ɗum ɗon woni plus important. Parce que opérateur économique ɓe hari no nder ton, magistrat ɓe hari no nder ton, e ɗumaaɓe enseignant ɓe hari no nder ton, douanier ɓe hari no nder ton, façon yimɓe ɓen fof hari no nder ton. Na ɗum ɗon woni important. Ko woni ɓee ɗoo ɓe yaltintinno e kene wondema ko menen immii meɗen wallitaade ɗum ɗoo. Haa ka yaltoyo, ɓe suuɗoraali few. Kono no ton woɓɓe goo suuɗunooɓe hari no wallitaade CNRD. Ɓe inna immee yahe waɗa non en golle ɗen. Kono ta yaltitude meɗen nder ton, sabu posiji ɗi men occupi ɗin, maa ɗum ko men woni e waɗde kon fewndo ɗo, wota innde amen yaltitu ton dey. Kono hino anndaa ko kamɓe wonno e jonnude financement on, inna yahe waɗe huunde kaari. Kamɓe wonno e wernude, kamɓe wonno e noddude wernooɓe ɓen kañum kadi, kamɓe waɗayno ɗum ɗo fof. Donc waɗe ɓee ɗo fof catégorie gooto, muuyunooɓe maillot on, waɗunooɓe golle ɗen. Deuxième catégorie non no ton, ɓen tawɓe ɓen. Ko nde yahoyno haa ɓe anndi hannde kadi, ɓe tanƴinike ɗo jooni yaltoye, parce que référendum o waɗi. Hannde kadi jooni ko présidentiel on. Ɓee ɗo ɓay ɓe yi référendum o waɗi, ɓe aroy ka présidentiel. Ɗon kañum kadi ɓe woni ɗon kadi pecce ɗiɗi. Ɓen tawnooɓe ɓen hari noddanooma ka arano, jaɓaano nootaade. Ɓe yiltiti e ɓen noddanooɓe ɓe inna, "Ah, ça semble être intéressant, hein." Jooni ɓay ɗum ɗa waɗi, ɓe iwi hannde kadi ka doloki, ɓe faamini, "Ah, awa hari aranu, hari ɓe tawta, parce que hari on tuma koye transition wona, ɓe waawataano hari sutende gooto." Kono jooni ɓay tun hannde kadi ko innetee kon ɗuma charte iwi hannde kadi innaama constitution keso ari, ɓe ari non hannde kadi ɓe affiche wi'ugol ngol awa gibi non ka o constitution keso ari ɗo, hannde kadi charte on wona applicable. Donc, quiconque est candidat, hannde kadi, sur le plan légal, Mamadi hannde kadi no waawi wonde candidat. Alors que non, hari ɓe annduno tigi hiɓe wondi e maɓɓe. Kono ɓay hari ɓe suuɗi, hiɓe hésiti, ɓe yaltitoy non kamɓe kadi ka tawi ɗo hannde kadi ko innetee kon législative o waɗi, ka présidentiel wona suteede. CNRD no ayni ɓe, no anndi ɓe, hino reeni ɓee ɗa yaltitonooɓe e kene, suuɗaali, hawki to kulol e hersa. Muuyi maillot on net, hiɓe reeni ɓe. Bawuri no reeni ɓe. Kala hino reeni ɓe no anndi. Dansa hino reeni ɓe. Fop hino reeni ɓe no anndi ɓe. Morikando hino reeni ɓe. Mo kala no reeni no anndi ɓe. Fop hino anndi ɓee ɗo qui est qui. Fof hino anndi qui a fait quoi. Ɓe waɗirɓe ɓay feere alaa. Ɓe waɗirɓe tawi feere no woodi, ɓe anndi mo kala e maɓɓe. Kono annditen ɓee ɗo ko premier groupe on. Ɗo jooni non ko deuxième groupe on woni e yewtude fii mun. Après ka ɓe inni législative o waɗi. Ɗo ɗen pecce ɗiɗi kañum kadi arɓe ɓen affiche wattiti e ɓeeɗa. Hannde kadi tawi anndi, jooni non ka fokkita. Menen kadi ɓay geɓe ɗe ma waɗa. Hannde kadi jooni ɓe ari ɓe inni, ɓe suuɗata. Hannde kadi Mamadi no fota e n'importe qui. Ɓe yii Sellu yiltaama, ɓe yii ɗi partiiji ɗo dissolvama. Hannde kadi ɓe ari ɓe yalti ɓe affiche. Kono ɗo kañum kadi catégorie un goo woni ton. Ɓe tawata ɓe jaɓaali yaltinde hoore maɓɓe. Haa présidentiel on waɗi few. Han jooni ɓe konti, hiɓe waɗde ko ɓe wona e waɗde ɗa, kono mi wirma non. Hiɓe nelude, hiɓe wernude, hiɓe waɗde ko waɗte kon fof e nder gunndo. CNRD no reeni ɓe, CNRD no anndi. Retenu non ko momma e yewtude ko ko minnuma ɗo, panique, méfiance, doute, confusion, hésitation. Crise wonɗo nder ton on mi faalama yeetaade, mo tawata a yeetaaka, a anndaa mo. Janfiiɓe e janfaaɓe ko honto fewndaa, ko ɗum mi faalaa ya nanu moƴƴa, anndaa. Anndaa janfa on ko innaama ɗon, ko honno ko jeegowe de, ko janfiiɗo tati, janfaaɗo tati. Ko ɗen ɗon non mi wonma yaltinande ɗon non yi'a fuɗɗoɗaa yiide ɗo. Parce que fow komantii ɗo, ka Lamarana Petit heɓi. Fow komantii ɗo, ka mo Kankan on heɓi. Fow komantii ɗo, kono no ton woɓɓe taw ɓe on anndaa taw fii muuɗum. Ɓe tawa woɓɓe ko e poliisi sakkitoroyta, woɓɓe ka labtaani sakkitoroyta, woɓɓe ka berɗe sakkitoroyta. Ɓen on anndaa ɓe to. Mi wowla ɗo non, ɗo yo waɗoyde. Si waɗoyi innoyon, ah, le 25 avril 2026, ko ɗum ɗo Toole Jaka wowluno fii mum. Parce que ɓay Seek Yerim Seek yaltii ɗo, ɗi o wowli ɗin, on arno on fof innoy ɗon, ah, Toole hari a wowlino ɗum ɗo. A wowlino ɗum lebbi. A wi fii Mamadi on an gayni ko e alaa wolde fii muɗum. Wowlen fii goɗɗo goo. Awa ɗo kadi, mi wowlana on ɗo, ɓe nana, kamɓe ɓen, ɓe annda. Ɓe ndaara ko honno ɓe corrigirta. Maa ɓe annda ko honno ɓe hebilorta, si ko ɓe dogu, si ko ɓe watta o ɓe hebiloo fewndo ɗo ɓe annda. Onon kadi ɗo nanon anndon, si tawi ɗon hésité ɗon faala yaade tawtoya ɗon, anndon ko habbi on kon. Aa, on tawaaka, on haajaaka, kono anndon ko honno tabitirton ka position mooɗon. Parce que nde ñande mi yewtiino, min ni naa mo kala waawata tenude ko ko wonɗen ɗo e muuɗum. Naa non wi'ugol ngol hannde sattii tun a wallinii. Naa ɗum woni kañum. Maa fow hino tawti fewndo hiɗa tawti, naa ɗum woni kañum o. Ko tuma tawi yehi haa tawata hannde kadi non personne ne croit. Feƴƴete ɗon, si a wonii ɗon ko ami on e yewtude fii mun. Jentito no moƴƴa o live ɗo, parce que no Kajjatu Ba wiiri ɗo non politique ko jinna, wakeeji ɗin non fokkiti, kono ngotteeji ɗin no ton. Ɗin ngotteeji wonɗi non e ngottaade ko ɗin mi faalama yewtaade fii mun. Et encore une fois, je reviens. Groupuuji ɗin ɗiɗi. Arano on a anndii mo. Ɗimmo on ɗo kañum kadi même principe que arano on. Sauf que jooni ɗo ko présidentiel wona waɗeede. Présidentiel on kañum kadi wi'aama feƴƴi. Ɓen tawnooɓe non ɓe suuɗike ka aranun, ɓe suuɗike ka ɗimmun. Tammun ɗon non jooni kañum kadi fokkiti ka tawata ɗo ko législative, ka tawata ko ɗo député ɓe suɓetee. Ko ɗo maire ɓe ɓen non hannde kadi ka innetee ɗon communal, maire ɓe ɓen ko ɗo suɓetee. Ka chef de quartier ɓe ɓen kañum kadi ka innetee local ji ɗin ko ɗo kañum kadi suɓetee. Ah, jooni non ko ɗo non woni intéressant. Ɓe tawɓe ɓen ɗo financé no gibi ka fuɗɗoode, ɓen CNRD no anndi ɓe. Carburant mo ɓe carburant on foppi no anndi ɓe. Ari non jooni non haa ka dernière minute ɗo, lanndinooɓe geɓe ɗen ka fuɗɗoode. Tawɓe ɓen ɓe muuyi mayo on. Ɓe tawta ɗo hewta haa mi yiltitoo CNRD no anndi ko hombo woni hombo. Ɓe fuɗɗike lannditaade geɓe ɗen. Ah, min ko mi waɗanno huunde kaari, fewndo tawno goɗɗo waataano waɗde. Ko min yaltinno huunde kaari. Mi yalti, mi waɗi ɗiɗo, ɗiɗo, ɗiɗo fof, mi yaltinii ka kene. Ko mi waɗi kon fof, mi ƴettana on ɗo geɓe seeɗaaɓe. E nder ɓen ɓe mi woni e wowlude. Yahen catégorie e secteur e secteur. Yahen taw ka journaliste ɓe. Hiɗen anndi fewndo tawno sattii ɗo net, journaliste ɓe ɓe ɓiƴano. Radioji ɗannina. Kono yi'oyno fewndo ka campagne ɗo, ka o référendum wona waɗeede ka woɓɓe goo yaltuno, yi'uno ɓe ka. No tawa e maɓɓe Abakar Diallo, no tawa e maɓɓe Rubi, no tawa e maɓɓe Amadou Wuri. Mi haaɗa e ɓee ɗo tun taw. Mi alaa yaade ton e woɓɓeeli goo no ton. O wi'eteeɗo ɗo Abakar Diallo, on yii ko yalti ɗo ɗe balɗe ɗo ka ɓe inni woɓɓe sanctionni mo. Que cela nous regarde au pôle Nord. Wota gooto e mon komanto fii muɗum. Wota gooto komanto fes fii muɗum. Si hakko on sino faalaa yaha e inna ɓe hay e yaltinii ɓe aduna few, naɓii ɓe laahara. Wota gooto e mon komanto fes. On chaîne maɓɓe ɗon kañum kadi wota won waɗanooɓe promotion. Ko planji ɗi ɓe waɗi hakkundeeji maɓɓe ton. Ko victimisagol fii yon jonnuɓe popularité yahon ndaaron. Parce que ɓe yii page maɓɓe ɗin demaraali. Ɓe yii ɓe yalti ɓe wowli ko ɓe wolɗo kon fof goɗɗo ndaaraali ɓe. Jogitee ɗon. FC boycott on jogiton ɗon. Kun chaîne nun kun ɓe waɗi ɗo ko mi wowlata innde muɗum. Kun tawata ɗo ko kun woni e yaade ɗo e makiiji holla e yimɓe ka maayi ton. Kono pendant ce temps ɓe alaa en wowlande disparu ɓe tawɓe ko ɗimmooɓe maɓɓe. Habib Marwan accaama yewteede fii muɗum. Foniké Menguè alaa accaama yewteede fii muɗum. Ɓe alaa wolde ɗin ɗo fof. Ko ɗi CNRD woni e sowndaade ɓe, ɓe wowlu ɗin. Ko ɗin ɓe woni e yaltuɓe wala. Boykotoɓe ɓe fof wota on gooto yaw, wota on komanto. Si ɓe faalaa min on ɓe ittanay ɓe hay carte de presse ji maɓɓe ɗin. Si ɓe faalaa ko honɗun tigi de ɓe waɗanta ɓe. Mi wowla inɗe maɓɓe ɗen ɗo. Chaîne ji maɓɓe ɗi ɓe waɗi ɗin. Wota gooto e mooɗon komantu ana etagi. Wota gooto e mon yawton. Tambantiloonde bo ɓe waɗi on. O ƴawi ka dow o artay kadi o yiltito e hoore maɓɓe. Ɓay tun ɓe yehi satti ɓe considéri ko jamaa on immaaki fii maɓɓe ɓe yottoto en. Ɓe ndaaray ɗo non ɓe annda ko hombo ɓe yotti. Fewndo ɓe yalno ɓe affiche hoore maɓɓe kankan. Ɓe wi'i hiɓe suteni mo kanko Mamadi. Ɓe suteni candidature makko on fii yo ɓe heɓu ɗi poste ji hannde ɗo, ɗi radio ji maɓɓe ɗo. Ɓe yi'i alaa demarude, ɓe faamini, ɓe wowlay ɗi sujet ji importuɗi on. Si Abubakar Yaasin immike inni sanctionné ɓe, ko Abubakar, Abubakar ɓe gerdo ton, ko tokaraaɓe ton hakkundeeji maɓɓe. Wota ɗum ndaaru gooto e mooɗon. Si ɓe faalaa, ɓe wi'e ɓe naadii ɓe kaso, que ça nous regarde absolument pas. Mi wowla ɗo ɓe nana, c'est mes confrères. Si ɓe faalaa, ɓe waɗay honɗun tigi de, que cela nous regarde absolument pas. Émission Mirador, émission Jooma, ɗiɗo fop kala yawɓe tawtoy ton ɓen, ana e tagi. E yii Mammed Mara, ka o ndaarno tawi yaltata, o ɗaɓɓi golle ko, e mo wadde ɗen golle ton. E yii Tamba Zakari, ka ɓe tawno marsata ɓe, est-ce que ɓe ɗo yiiɓe ɓe ɓorni t-shirt ji ɓe jinda? O yiiɓe ɓe waɗa ɗum. Kamɓe kadi ɓe wata no wadde ɗum ɗum. Ko ɓay hiɓe anndi ɓe ñaamuno mbuuɗi ɗi tawata CNRD wi'i si on immaaki darani ɗo men, men naadoya on kaso, ɓe hetta e ngon kaso ngo ɓe huli ɓe daɗata ngo. Jooni non kamɓe anndi no ɓe gerdata ton. Que cela ne regarde personne d'entre nous. Je parle avec émotion fii on anndu l'enjeu. On crise ko ɓe janfino ɗon ɓay ɓe wi'i ɓe yaade ɓe janfo. Ɓe annda non ko janfotooɗo kadi. Affaire janfa on. Y a Il y a un écrivain, il y a un philosophe qui a dit que ko ko wi'etee trahison, ko jikku. Haa hannde a yahaali janfiɗaa, mi ɗaɓɓitay citation on, ko mi yeggitii ko e hombo e defte ɗen mi janngi ɗoo, ko soit ko yaltinɗo fii muuɗum on, c'est soit ko Nicolas Machiavel, ou bien ko Nietzsche, ou bien ko, en tout cas, ɗoo ko goɗɗo e philosophe ɓe ɓen gaanin ɗoo waɗi nden deftere. O wi'i nde ɗa janfoo, si a arii a wallitike goɗɗo janfagol ɓe wondunoɗaa ɓen, himo anndi no janfornoɗaa on mo janfiɗaa ɗon, mo wondunoɗaa e mun, arɗaa tawtoɗaa mo, himo anndi an kadi ko non ɲande goo janforoyta ma. Donc, haray mo habbii tun haa gayna waɗde janfa maaɗa kan fii an kadi yo o hiwɗo ya janfaade mo. Haray hannde kadi ko tiro wonɗon e waɗude. Donc, a daɗataa. Si a janfike conviction ji maaɗa ɗin, ko ɗum woni gomɗinal maaɗa ngal, a janfike ɓe wondunoɗaa ɓen, a yehii a tawtii goɗɗo, a sikkii kon ko wonɗaa janfaade ɗon, a heɓay maqaamu juuɗe makko, mo anndi no janfornoɗaa ɓeeɗaa non, ko non kadi janfortoɗaa mo. Anndu a heɓataa teddungal juuɗe makko, a heɓataa hoolaare. Kanko non o heɓay goy ko faalaa kon juuɗe maa, parce que ko mo o wonnoo piirudude, o wonmaa gollitirde wa keri, maa wa kimpaare, o saltoo ɗum ɗon haa gasa. So gaynii non saltaade, an kadi non o saltoyo ma. Donc ɗum ɗon, anndu ɗum ɗon, mo wonɗaa woo ko ɗon. Arten non hannde kadi ka tawata live on o heɓii ɗoo 51 minutes, no mi wi'iri non. Ɓen hino woodi e maɓɓe tawnooɓe gibi ka fuɗɗoode, lannditike geɓal wi'ugol maɓɓe ko menen wonnoo ɗoo gibi ka fuɗɗoode CNRD non, ɓay han jooni ɓe yeetaaki en ko kamɓe woni homɓe. CNRD no anndi ko ko inni ɗoo fof ɓe waɗi, ɓe waawi heɓude doole muuɗum woo tuma ɓe remplisi, ɓe jogi assemblée on. On non assemblée ko on ɗon waɗoyta sariyaaji maɓɓe ɗin feƴƴa. Ɓe waɗataa ɗee golle ɗoo fof haa ara hewta ɗoo plan maɓɓe mo ɓe waɗi mo tawata an a anndaa on, mo tawata menen meɗen anndi une partie makko on. Ɓe accita ɓen waɗuɓe on lettre ɗon, on waɗuɓe on plan ɗon, ɓen waɗuɓe on plan de match ɗon. Ɗoo, si ko en waawi jogitaade, saare kaariire ko kaari wonanta en ɗon. Poste kaariijo ko kaari wonanta en ɗon. Oo ɗoo e oo ɗoo, anndi ɗum no wayi match de football. Entraîneur naɓuɗo joueur ɓe ɓe yehi entraîni ɓe. Ari hewti ɗon, fii an supporter jo ka yaasi ɗa immike, hiɗa annda hiɗa waawi ballon. A tawanooka ka plan de match, ko ɓe waɗi kon entraîneur jo on, liste joueur ɓe makko ɓe waɗi ɓe. A tawaaka e ɓee ɗoo. Si a faalaa aray ɗon, ɓe fodete goy. Haa ɓe heɓa ko ɓe faalaa kon. Ko heddii ɗoo ko ɓen fii yo mi raɓɓin ɗi yewtere nden ɗon hara nde juutaali, parce que live o mi faalnoo ka yo juutu. Hésitation mo mi yeetii on ɗoo, doute e confusion e méfiance on, ka ka tawata ɗon ɓen yiwɓe ɓen anndi fodaama, ɓe jonnaaka ko ɓe fodanoo. Wano si en iwii ka journaliste ɓe ɓen, en arii ka politicien ɓe ɓen, Joachim Baba mi limo ɗoo. Hiɗon anndi mo. Diao Balde, hiɗon anndi mo. O yiino ɗoo kañum kadi rencontre mo ɓe waɗoyno on ka palais. Kono o yii ko honto Joachim Baba mi limo ɗoo, ko honɗum o jonna? O yii Sellu Balde. Ɗoo mi alaa yaade liste on complet, ɓay ɗon anndi woɓɓe goo no ton kañum kadi tawanooɓe ngal fotowal ngal yiwnoɗon ɗon. Hewtaa mi wowla, kono on anndi wonɓe. Mi alaa ɓe jonde ɗoo importance. Mi lintan on tun ɗee inɗe ɗoo. Fii anndingol on Sellu Balde, o yii o repêchama ɗoo fii o heɓu non place, hiɗen anndi ɓe yawno hay ɓe fusi ministère goo, ɓe waɗi jeunesse on ɗaa, ɓe waɗi sport on ɗaa fii o waawa heɓude geɓal. Kono e yii kamɓe e Bogo Baga kon to ɓe seedoyno. E yii kanko kadi ko waɗi ɗon, mo anndi ko o ƴoɓiiɗo. Himo anndi ɗum ɗon, himo anndi. O tanƴinanooki hay o repêchete. Kono fii ɓay on tuma ɓay hari renouvellement on ko maa waɗi en on fii yo feƴƴe yeeso, ɓe anndi fof gasaali taw. Ɓe ƴetti ɓe jonni mo, kono lande mo hannde ɗoo kon to fewnda. Hannde ɗoo ni mo ayniraa wa yiite, mo ayniraa fewndo wa nebban tiga e hoore yiite. Fiiji wonɗi e waɗde ɗin fof mo tawa e ɓen huttitaaɓe hannde fewndo ɗoo. Innaaɓe ɓen, ɗum ɗoo mi wowlana on, c'est une information que je vous donne. Ni, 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 no considéra mo tawa, parce que déjà taw ɓe yi'i CNRD waawano heɓude ko ɗaɓɓunoo kon sengo zone Labe on. Ɗum ɗon mo anndi taw o remplisano ɗon contrat on ko habboranoo kon. Ɗum ɗon no annda. Deuxièmement, ɓe yi'i han jooni UFDG ɗaanaaki sengo ton. Haute Guinée kañum kadi ɓe yi'i RPG ɗaanaaki. Donc ɓe anndi en tant que tel ils n'ont aucun poids. Pire, ɓe yi'i information ji confidentiel ji no yaltude ton. Mo tawa e ɓen ɓe hondu ɗum suti fewtaade numéro 1. Frère Diao Balde, ɗon anndi mi wolani non fii makko e saa'i goo ɗoo. Hawre nde ɓe ati heɓude nden kanko taw e CNRD ka kaɓɓe CNRD innunoo ɗon, o waɗa e t-shirt ji, ɗum honno Mamadi ɗin. O yalta e o waɗa accompagnement on ko mo Telimile, o geray Telimile, waɗa 100%. O waɗana ɓe lecture Coran, o immo kañum kadi o wonda e defte, o inna wuy, o janfotaako CNRD. Qur'an mo ɓe innunoo on, ɓay o waɗi Qur'an on, o jaɓaano affichude Qur'an on ton ko fii yo Mamadi Doumbouya wonu président. O waɗaano ɗum. Ɗum ɗon taw woni hawre maɓɓe arande nden, kanko Frère Diao Balde. Si on anndaa mi yeeto on ɗum ɗon. O yi'i gaanin ɗo ka fotooji maɓɓe yalti ka tawi ɓay yehi haa ɓe hutitaama, innaama, ok, min anndi jaa ko espionnage arɗon. On acci à la dernière minute, on faamini onon e UFDG wondema on lanci fii on ar humpito ɗon. Ɗi information joni ɗe yalde ɗo, mi anndi ko onon woni e jonde ɗi toola. Ko ɗum waɗi si ɓe yalti ɓe wondiri ka ɓe wondiri ɗo kon. Kono wondirande maɓɓe nden, c'était déjà trop tard, parce que ni, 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 ni. Himo etaade fii yo waaw heɓude députation on Telimile. Ori no annda Telimile e Pita e Dingirayi. Ɗiɗo ko préfecture ji tawɗi toujours ont été de côté de l'opposition. Si ɓe waaway maîtrisude hannde ɗo leydi ndin net, koye ɓe geru ɗiɗo, ɓe gera ɓe hendoɗi. Donc ɓe jonnata ɗon goɗɗo tawoyo janngo e janngo ɗo tun, imo waawi yaade tradisa ɓe. Parce que un député, a waata yaade inna tu exclus un député. Tu peux pas, si goɗɗo yehi hendike députation, par exemple, a waata yaade haa janngo e janngo wi'a tu l'exclus. Pour preuve, Jalikato, tawnooɗo on, o naatuno ka assemblée au compte du PDN. Ɓay yehi haa PDN inni mo yo démissionne, o wi'a démissionne, ta finalement ko on to siège no. O siège no, mais hannde kadi siège makko on ko ƴettuno ko jonni mo ko RPG. Malgré ko tawata kon ko PDN wonno ko walli mo haa o hewti ka poste ka wonno ɗo. Ɗum ɗon si on annda mi rappela on ɗum ɗon. Parce que yimɓe ɓe yeggitay tu woni. Donc député, puisque ko a élu, ko jama on ittay ma, na goɗɗo wata wadde décret tun inna ittima. C'est pas possible. Donc ɓe jonnata députation on mo tawata ɓe hoolaaki. Mi wowla ɗum ɗon nano moƴƴa. Fop nana ɗum ɗo faama annda on crise wonɗo nder ton piiro, wonɗo nder ton on hannde ɗo. Partisan ɓe wonnooɓe nder to wonnooɓe wiide ɓe mi waɗata ɗe golle ɗe mi waɗɗo fof goɗɗo à la dernière minute ara waɗa ɗum ɗo. Ɗin conseil ji fewndo ɗo ɗin CNRD woni e waɗde ton ko ɗin woni ko mi woni e wiide on ɗon doute, méfiance, confusion et hésitation. On ɗon non ko de part et d'autre. Fokkituɓe e fokkitaaɓe ka muɗum. Ɗum ɗo, si CNRD wowlanaali on, si médiajo gooto wowlanaali on, toola ari yetike on o crise wonɗo nder ton hannde ɗo ni. Ko oɗo non crise, fin de régime kala on crise hewtay. Ka tawata partisan ɓe ɓen, e wonɓe arde ɓen, tawɓe ɓen ko ɓe innata ɓen les militants de dernière heure, crise waɗay toujours hakkunde ɓee ɗo. Hannde kadi non ko kasik ɓe ɓen non arata départage, ko ɓen non arata senda. Nden sendande maɓɓe ɗen non, côté extérieur ga woodi déjà fuɗɗiɓe yaltude ɗo holla frustration muɗum o. Si on annda ka tawata live on heɓi ɗo 55 minutes, mi addana on o crise ɗo. O ɗo, média gooto ala wolde fii ɗum, parce que ɓe susta ɗum ɗo wolde fii muɗum. Darnen ɗon non ɗin crise ji ɗon. Ɗi mi ala juutinde ɗon fii mum. Wano par exemple, Roby en hari ko habbinooɓe geɓe, ɓe heɓaali ɗe. Kanko Amadou no gasa o nani, kanko kadi ko honno ɓe waddi fii mum. Inno wonu le métis de l'émission, hiɗon annditi, ka Mirador. Inno on, bonjour, ami annda ko honno ko Komodou, bonjour à Tougué, bonjour à on. Ko duwanooɗo wonde candidat dans une autre localité ton, ka tawata on nini ni mo mari frustration nder ton. Badra Kone, on kañum kadi no mari ton frustration. Ismaël Konde, on ino mari ton frustration. Ɗi frustration ji ɗo fop hiɗi mari conséquence ji kadi waɗata e hoore CNRD on. Comme si ɗum ɗon non fop yonata Seck Yérim Seck non ari hannde kadi non ƴetti njaare ndin non hannde kadi ukkindi non kadi lacciri maɓɓe. Fuɗɗoɗen non toɓɓere makko nden Seck Yérim Seck. Ka live on heɓi ɗo 59 minutes presque. En alaa juutinde ɗo yewtere nden. Seck Yérim Seck yewti piiji bus, kono mi suuta e majji ɗo tati. Mi defiya ɓe non kamɓe CNRD yiltitagol e majji ɗum. Ara non e majji o wi'i kidnapping ji wonɗe e waɗde ɗin, wonaaɗe e wareede ɓen, ko CNRD wonɗe e waɗde. Je défie le CNRD de sortir démentir que ce que Seck Yérim Seck a dit ne sont pas des faits. Est-ce qu'il n'y a pas de disparition en Guinée? Est-ce qu'il n'y a pas de kidnapping en Guinée? Est-ce qu'il n'y a pas de meurtre en Guinée? Est-ce qu'il n'y a pas de corps qu'on retrouve? Si toutefois on estime que ce que Seck Yérim Seck a fait, comme le dit Oussou Djiga, que c'est des choses qui ne sont pas du tout fondées, alors qu'on nous explique comment se fait-il qu'il y a quelques semaines ou quelques mois, on avait retrouvé des corps enfouis du côté de la Basse-Guinée, du côté de Forécariah. Des hommes en uniforme dont on avait retrouvé les corps. Qu'on nous explique cela. Si ce ne sont pas des faits, que ce sont des accusations, qu'on nous explique ces personnes en tenue militaire, des tenues de militaires guinéens, dont on avait retrouvé les corps en état de putréfaction, poussés. Qui étaient ces soldats? Est-ce qu'il y a un front en Guinée actuellement pour qu'on retrouve ces corps? Qu'on nous le dise. L'agent, c'est quoi? C'est un colonel, c'est un lieutenant, c'est un commandant Célestin, dont on avait appelé la femme pour lui dire, est-ce que vous reconnaissez ce corps-là? Est-ce qu'il est le vôtre? Qu'est-ce qui s'était passé? Il a fait un accident de moto? Il a fait une noyade? Il avait fait un accident de véhicule. Il était alité dans un hôpital. Qu'on nous explique qu'est-ce qui lui est arrivé. Le groupement des forces spéciales est normalement spécialisé dans les questions de kidnapping, d'enlèvement, de prise d'otages. Mais qu'on nous explique que 2 ans plus tard, après que les Foniké Menguè, les Billo-Ba, soient enlevés dans leur domicile, devant témoins, avec des dépositions d'un des leurs qui a dit le poste où ils avaient été enlevés. Qu'on nous explique aujourd'hui que si cela ne s'est pas produit dans un pays qui s'appelle la Guinée. Ousmane qui dit que ce sont des accusations. En réalité, vous êtes en train de faire la politique d'autruche. Ni essayer de masquer le soleil par une main. Si on résume le chiffon produit et pondu par Ousmane Gawal, qui est le colporteur de parole du CNRD, on peut le résumer en trois parties. La première partie, c'est celle de la victimisation. Celle de jouer la victime, de dire que ce que le journaliste très professionnel a fait, que c'est de la diffamation, que ce sont des calomnies. Ça, c'est une stratégie des perdants. Lorsque on veut jouer à la victime, c'est parce qu'on est face à une situation de faiblesse. Et vous savez que le CNRD, jusqu'ici, montrait toujours une situation de force. Le fait même d'avoir répondu de manière prompte à cet article est quelque chose d'intéressant. Parce qu'habituellement, le CNRD ne répond pas. Le CNRD ignore. Lorsque des journalistes critiquent, ils savent comment agir. Ils viennent, ils le kidnappent ou on le menace. Et là, le journaliste se tait. Mais que cette fois-ci, justement, ils ont eu quelqu'un qui est de la trempe d'un journaliste qui n'a pas froid aux yeux. Et c'est là où la chose devient intéressante. Parce que Cheikh Yérim Seck, là où il n'a pas eu froid devant un CNDD, n'aura pas froid devant un CNRD. CNDD, justement, où le président, à l'époque, le bouillant capitaine Moussa Dadis Camara, avait dit une chose. Et c'est intéressant qu'on revienne là-dessus pour l'opinion, pour ceux qui ne savent pas. No haani ka yiltitoɗen ɗo, jentintina on ɗo, ko honɗum goɗɗo goo, président jogo, ɗo ko porte-parole jo woni immaade yewta. Un simple ministre, un simple colporteur, un simple communicant qui sort pour parler. Mais écoutez ce qu'un président, un chef de junte disait il y a quelques années. Que ce plus grand escroc, que ce grand prostitué Yérim Seck. Il n'était même pas à mesure de dire Yérim, hein, il disait Zérim, ce Zérim, ce Zérim, ce pros. Quand il était énervé, il le disait comme ça. Il ne disait pas Yérim Seck, il disait ce Zérim. Et là, on parle de l'équivalent d'un Mamadi qui était sorti contre Yérim. Mais est-ce que cela avait fait que Yérim soit emprisonné? Est-ce que cela avait fait que Yérim soit poursuivi? Est-ce que cela avait fait que Yérim soit, on me dira tout à l'heure, oui, c'était un chef de junte qui n'avait pas le soutien de la France, donc Yérim pouvait dire une telle chose sans avoir de conséquences. Mais que cette fois-ci, on parle d'un président démocratiquement élu et que les choses peuvent être différentes. Encore une fois, je reviens. Ce que Yérim a dit, parce que le journaliste, il est protégé par des lois. Il fait une profession. Et cette profession, elle est protégée. On lui demande à ce qu'il ait des preuves, mais ces preuves, il ne doit les présenter qu'à un procureur. Il a le secret de source. Il protège sa source, l'anonymat. Est-ce que vous pensez que vous pouvez contraindre à Cheikh Yérim Seck de vous donner toutes ces preuves? Mais les preuves sont déjà là. Comme j'ai dit tout à l'heure, est-ce qu'il n'y a pas de disparition? Est-ce qu'il n'y a pas de plaintes qui ont été déposées pour des disparitions? Est-ce qu'il n'y a pas de personnes aujourd'hui qui manquent à l'appel? Est-ce qu'il n'y a pas de corps que nous sommes en train de retrouver? Est-ce que ces faits dont il a parlé ne se font pas? Si vous voulez démentir, alors faites sortir ces personnes et montrez-nous que, par exemple, que le père de Babila est en vie. Montrez-nous que Ousmane Gneloy est encore en vie. Montrez-nous que Habib Marwan, qui a été attaqué alors qu'il se rendait chez quelqu'un qui était dans une voiture, où des témoins ont dit que ce sont des hommes en uniforme qui sont faits. La mère de Tibou Kamara, quand elle a été enlevée, qui a mené les négociations pour que vous la ramenez? La belle famille de Yérim, que vous avez voulu enlever. Parce que là aussi, je ne vais pas commenter cette partie-là. Nous avons été les premiers à annoncer cette nouvelle. Et nous la maintenons. Et nous n'allons pas commenter pourquoi cette information elle est sortie. Mais 24 heures plus tard, est-ce que vous avez eu un démenti? Est-ce que du côté de la famille de Yérim Seck, est-ce que quelqu'un est sorti pour démentir, pour dire que sa famille n'a pas été enlevée ? Mais seulement des communicants du côté du CNRD, comme par exemple, je vais vous montrer un, qui est l'un des communicants, qui est sorti pour dire : non, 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 cela n'est pas arrivé. Regardons ici ce commentaire pour dire que c'est faux. Cette personne-là, qui s'appelle Idriss Déby Camara, c'est un ressortissant de Siguiri, qui est venu sous notre poste pour dire que c'est faux. Ils n'ont pas dit que c'est faux lorsqu'on avait enlevé le père de Babila. Ils ne sont pas sortis pour dire que c'est faux quand on avait enlevé la mère de Tibou Kamara. Ils ne sont pas sortis pour dire que c'est faux lorsqu'on avait enlevé les enfants de Eli Kamano. Ils ne sont pas sortis pour dire que c'est faux lorsqu'ils ont enlevé toute la liste, elle est longue. Pourquoi cette fois-ci vous êtes sortis pour dire que c'est faux ? Ah bon, quelqu'un dira : non, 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 c'est anonyme, c'est rien, ce n'est pas un communicant du CNRD, ce Cheikh Déby, ça n'a rien à voir. Je vais vous montrer ici que c'est un communicant du CNRD. Regardez là. Regardez cette image où lui-même il vient reconnaître. Idriss Déby Camara, je vais lui faire de la publicité, hein. Il dit : on me demande souvent pourquoi je publie la photo de son Excellence Monsieur le Président Mamadi Doumbouya. Ma réponse est simple, je l'aime tout simplement. Son post est fait le 10 avril, nous sommes le 25, soit 2 semaines depuis qu'il a fait ça. Ça, c'est pas la plus fraîche de ses publications, c'est simplement une publication. Tout ça pour vous dire que le CNRD est face à une situation dilemmique. S'ils sortent pour nier qu'ils n'ont pas kidnappé la belle-famille ou l'ex-belle-famille de Cheikh Yérim, c'est que tacitement ils admettent que cette fois-ci ils ne sont pas impliqués, ça veut dire que les autres fois ils sont impliqués. Si toutefois ils se taisent sans réagir, ils accréditent ce que Cheikh Yérim Seck a fait et donc le nœud ne sera encore se resserrer sur leur cou. Ça n'a pas été fait de manière fortuite. Ça, c'était juste une parenthèse pour vous montrer que Cheikh Yérim Seck se base sur des faits et sa sortie, elle est très millimétrée. Il sait de quoi il est en train de faire. Et si, et c'est le deuxième point, parce que là, nous laissons d'abord la réplique de lui, Ousmane Oussou Djiga, nous revenons sur ce que lui, Cheikh Yérim Seck, a fait. Il a parlé de disparition. Ensuite, il a parlé de cet état de santé de Mamadi. Pour ceux qui me regardent, je suis l'un des premiers à vous dire qu'il est malade. Au moment où personne ne savait qu'il était déjà malade. Et je suis celui qui est venu dire que sa maladie ne doit pas nous intéresser. Focalisons-nous sur le successeur de Mamadi Doumbouya. Et que désormais, je ne commenterai pas. Pour ceux qui me regardent, ça fait plus d'une année depuis que j'ai parlé de sa maladie. Si maintenant, lui, Cheikh Yérim Seck, il vient à dire, et il va même jusqu'à donner la nature de maladie qu'il a, ça veut dire qu'il y a une main levée sur le secret qui était là. Alors que nous, du côté de nos informateurs, on nous disait que jusqu'ici, ne parlait pas de son état de santé. Et c'est là où encore que nous rentrons dans une autre phase intéressante. Ça veut dire que ces soutiens d'hier qui gardaient, qui faisaient une omerta sur son état de santé, ont décidé finalement de le lâcher et de rendre public son bulletin de santé. Ça, c'est ce qui pose la panique actuellement au sein du CNRD. Ça veut dire que ce qui était gardé secret jusqu'ici est venu à un niveau. Ce n'est pas tant, comme le dit Cheikh Yérim Seck, le supposé décès de Toumba Kamara qui fait sa sortie. Non. C'est bien calculé, c'est que nous sommes arrivés à un moment, et c'est là nous allons faire encore une autre pause et toucher le cas malien. Cette attaque coordonnée du JNIM et des combattants de l'Azawad, ce n'est pas fortuit. Ce n'est pas un fait de hasard, c'est bien calculé. Et d'ailleurs, ceux qui étaient derrière la machine de communication et de propagande savaient très bien de quoi il s'agissait. Il y a le journaliste Dietrich qui a fait une remarque très pertinente qui a dit : les Nations Unies ont condamné, les organisations africaines ont condamné, les États-Unis ont condamné. Jusqu'à présent, la France n'a pas fait de communiqué. Enfin, au moment où il parlait, la France n'avait pas fait de communication. Nous avons expressément retardé notre live pour voir s'il va y avoir de développement, pour qu'on entende, parce que les pays occidentaux sont généralement frileux de la question de terrorisme. S'il y a une attaque terroriste, surtout quand il y a de pertes en vies humaines, des civils de surcroît, comme ça a été le cas d'un de leurs attentats au Mali, les nations, par nature et par réflexe, condamnent. Pourquoi jusqu'ici la France ne l'a pas condamné ? Sa visite qui était prévue en France, lui, Mamadi Doumbouya, pourquoi jusqu'à présent nous n'avons pas de suite par rapport à ça ? Et pour ceux qui me regardent, j'ai fait une communication la dernière fois, le dimanche, pour nous adresser à lui et lui dire que ce serait bien pour lui qu'il annule son voyage. Nous savons de quoi nous sommes en train de parler. Lui aussi le sait, son entourage aussi sait de quoi nous sommes en train de parler. Mais le peuple de Guinée doit aussi être au courant. Et c'est là où c'est intéressant et important la sortie de Cheikh Yérim Seck. Parce que Cheikh Yérim Seck vous a promis qu'il fera d'autres révélations, et ces révélations, soyez prêts à les entendre. Et ce n'est pas la menace des ministres qui vont arrêter ce que nous avons comme information que nous devons mettre dans les jours à venir à disposition de la population guinéenne et des militaires. Vous pouvez beau grader les militaires aujourd'hui, vous n'allez pas vous en sortir. Vous savez de quoi je suis en train de parler. Et vous ne voulez pas que cela soit su par la grande majorité de ces militaires. Mamadi sait pourquoi il est en train de s'habiller de cette façon. Il sait pourquoi, quand il était en train de donner l'ordre aux militaires pour aller à la frontière, pourquoi il était sur un véhicule, il n'était pas dans un camp habillé en tenue militaire, puisqu'il devait être le commandant en chef des forces armées. Pourquoi ces sorties, il est toujours habillé en jogging? Pourquoi? Mais regardez ses pieds, regardez sa corpulence. Il sait ce qu'il porte au niveau de la ceinture. Il sait. Qu'il sorte ça à la population, qu'il dise à la population ce qu'il est en train de traîner avec lui. Cet appareil embarqué qu'il a sur son corps, qu'il nous montre son corps. Comment est son corps, qu'il nous le montre. Il sait très bien de quoi nous sommes en train de parler. Ne nous poussez pas à dire des choses ici qui pourront compromettre la sécurité nationale. Vous le savez très bien. Mais cette sortie de Ousmane, vous n'êtes pas en train d'arranger la situation. Et le fait de vous attaquer à Cheikh Yérim Seck, comme j'ai dit, votre texte, votre chiffon peut se résumer en trois parties. La partie de victimisation, la partie des menaces, puis la partie où vous êtes en train de demander à ce qu'on vous aide. Vous ne pouvez pas mettre tout cela dans un texte. D'abord, vous êtes en train de lui dire de fournir des preuves, alors que c'est un journaliste, c'est pas à vous qu'il fournira ses preuves, c'est à l'opinion. Et l'opinion a déjà vu. Voilà pourquoi personne n'a mis en doute ses sorties. Il n'y a que quelques-uns de vos communicants qui essaient de se débattre et ils se rendent compte que ça ne marchera pas parce que le CNRD, ce qu'il n'a pas pu, ce n'est pas vous qui allez le réussir. Que tout le monde déjà soit au courant de cette partie-là. La deuxième partie, où vous êtes en train de menacer, ces menaces ne marcheront pas. Et vous voulez utiliser le Sénégal pour vous mettre sur le dos et dire qu'il est en train de se mêler de questions guinéennes. Le journaliste professionnel qu'il est, il a déjà coupé cette partie. Il a coupé l'herbe sous vos pieds, comme on dit. Voilà pourquoi il a expliqué que ce n'est pas le Sénégalais qui parle. Et à ce niveau, vous ne pouvez pas mêler cette question sur une question diplomatique. Le terrain diplomatique, là, c'est un disque rayé. Là où il n'a pas reculé devant son propre pays, ils sont deux journalistes, à dénoncer ce qui se passait au Sénégal, ce qui lui a valu l'exil pour un de ses camarades ou un de ses confrères qui se trouve aujourd'hui en France, qui a parlé de la question des finances sénégalaises et qui s'est retrouvé en France, faute de quoi il allait être en prison. Là où Cheikh Yérim Seck n'a pas plié, c'est pas vous en Guinée qui allez le faire plier là-bas. Ça déjà que l'opinion le sache, qu'il est serein. Nous n'avons pas parlé avec lui, mais nous connaissons très bien c'est quoi le mental de ce monsieur. Il sait très bien sa tribune, il a bien réfléchi sur le côté judiciaire, sur le côté professionnel, sur le côté diplomatique, sur le côté sécuritaire. Il a regardé tous ces angles avant d'aller. C'est pas sa première fois. Ceux qui ont écouté ce petit audio, cet extrait, pour montrer combien de fois un dadiste était très furieux contre lui, c'est tout simplement pour vous dire que ça, c'était dans les années 2000, aux alentours de, c'était en 2000, 2008, 2009, aux alentours de ça. Donc, plus de 15 ans, s'il n'avait pas reculé il y a 15 ans, ce n'est pas aujourd'hui que vous, vous allez le faire reculer. Donc là, c'est peine perdue. Et ce n'est pas ce jeune gouvernement du Sénégal qui a la tête sur les épaules, qui va se mettre dans ce jeu-là pour dire qu'ils vont vous l'extrader, ils vont se mettre sur ça. Il a dit qu'il parle en tant que journaliste d'abord. Un journaliste doit parler ou peut parler de toutes les questions du monde sans se faire inquiéter. Allez aujourd'hui aux États-Unis. Regardez ce que les journalistes américains sont en train de faire sur le directeur du FBI. Le directeur du FBI, ou le tout-puissant Donald Trump, ce qu'ils sont en train de dire sur lui. Et c'est un régime dictatorial, une junte qui va menacer un Cheikh Yérim Seck. Mais vous êtes ridicule. Sincèrement, vous êtes minable, sincèrement. Je voulais même pas consacrer un temps à commenter ce chiffon et cette sortie lamentable, parce que moi, ce sont des Sénégalais qui sont en train de me dire, mais c'est Gorkipi, Gorkipi, mais lui, il est quoi? Il est en train de parler de quoi? Mais lui, il connaît pas Cheikh Yérim. Mais Cheikh Yérim, lui, c'est pas sa première fois, oui. Il peut parler, mais lui, il a parlé de beaucoup de choses sur Wade, il a dit des choses sur, mais même votre président, lui, comment s'appelle le Moussa Dadis? Il a dit des choses, mais lui, nous, on ne contrôle pas ici au Sénégal. Ah oui, Jogal fi way gorgi. Mais lui, ça marche pas comme ça. Lui, c'est qui, mais lui, c'est même, mais gorgi bi sénégalais, lui. Ils sont en train de me parler comme ça pour me dire que Cheikh Yérim, c'est pas le PASTEF qui va venir se mêler dans cette affaire pour dire que nous allons vous extrader cette personne, nous allons porter plainte, c'est peine perdue. Ce que vous êtes en train, vous ne faites que vous ridiculiser. Mais ça tombe bien. Il y a quelque temps, vous étiez en train de nous dire que si toutefois un communicant parle sur les réseaux sociaux, font des diffamations, il y a votre cureur qui est sorti de ses égouts pour nous pondre un communiqué dans lequel vous dites que vous allez engager des procédures contre toute personne pour que la machine, le mécanisme diplomatique, comme vous avez dit, s'enclenche pour que la personne soit arrêtée et qu'elle soit extradée. À ce niveau, j'ai juste un point à soulever. Il y a eu un jeune Burkinabé qui avait fait un montage d'intelligence artificielle où on voit un commentateur qui dit : « Coup d'État à Paris. L'Élysée a été pris. Le coup d'État a réussi. Situation confuse », quelque chose comme ça. Il fait un commentaire comme si c'était vrai. C'est un jeune, hein, Burkinabé, un jeune qui n'a même pas 20 ans. Je pense qu'il est aux alentours de 15 ans, qui a fait ce post. Et le post a eu plus de 10 millions de vues. L'État français a voulu réagir contre Facebook, pas contre le jeune, hein, contre Facebook, parce que le jeune se trouve dans un pays qui sort de leur juridiction, un pays qui sort de leur contrôle. Mais dites-moi, quand la France a voulu s'attaquer à Facebook, quelle fut la réponse du président Emmanuel Macron ? Il dit que Facebook leur a répondu pour dire : « Nous, nous ne contrôlons pas cette partie et ce que le jeune a fait n'enfreint pas, ne viole pas nos règles standards. » Il dit : « Mais de qui on se fout ? » Il était tellement furieux. Et là, nous parlons de la France, avec toute sa technologie, toute sa force, qui n'a pas pu supprimer un compte. Et là, on nous fait croire que eux, ils sont en mesure de venir supprimer nos comptes. C'est-à-dire, vous êtes tellement ridicule, vous êtes tellement lamentable, vous êtes tellement bas, parce que vous pensez vous adresser à des gens de basse connaissance, de basse réflexion. C'est ce qui, moi, m'énerve, sincèrement. Si je vous dis que cette partie-là, parce que c'est pas moi en tant que tel, c'est pas nous. C'est lorsque des personnes qui savent que cela est impossible, qui disent : « Mais c'est ce que vous, vous appelez autorité ? » Ça veut dire que ces gens-là ne savent pas comment fonctionne aujourd'hui le cinquième pouvoir, la révolution numérique, les réseaux sociaux. Que même le propriétaire de réseaux sociaux, Mark Zuckerberg, qui est allé subir des procès par rapport à des utilisateurs de ces mêmes plateformes, lui, le président de cette plateforme, de ces réseaux sociaux, de ces applications, lui-même, il subit les règles naturelles ou les règles édictées par les juridictions, là où, pour la petite histoire, nous, nous avons fait un procès. Lorsque l'une de nos pages, Hakkil Faamu e Pinal, que vous connaissez là, lorsqu'elle avait été identifiée, jusqu'à ce qu'elle avait été supprimée, nous sommes allés, nous avons fait un procès et nous avons repris la page. Ça, c'est pour ceux qui ne savent pas. Ce feuilleton judiciaire, nous l'avons géré sans problème, sans bruit, jusqu'à ce que nous avons repris la page. Pour ceux qui ne le savent pas, il y a des règles à suivre. Nous sommes dans des pays de droit. Ce n'est pas un régime dictatorial qui va être dans son petit coin et menacer des gens parce que tout simplement ils sont habitués à faire des menaces. Ça, nous ne sommes plus en 1950. Nous ne sommes pas au temps du fascisme. Nous ne sommes pas au temps du communisme. Nous ne sommes pas à ce moment. Nous sommes au moment de la révolution numérique. Donc, vos menaces à la con là que vous faites contre Yérim Seck, vous avez deux options. Vous taire ou nous montrer des preuves de la fausseté de ce que lui il dit. Si ce que Yérim Seck a dit, montrez-nous alors que c'est faux. Montrez-nous que vous n'avez pas de camp de concentration à Fotoba. Montrez-nous qu'il n'y a pas de bunker où vous êtes en train de garder au cachot des personnes qui n'ont rien fait. Montrez-nous que ces personnes-là qui manquent à l'appel ne manquent pas à l'appel. Montrez-nous là. C'est tout. En fait, c'est des faits contre des faits. Mais arrêtez ce verbiage. Arrêtez de nous tympaniser et de nous faire nous boucher les oreilles. Occupez-vous de l'état de santé, occupez-vous de vos alliés que vous n'arrivez pas à satisfaire. Occupez-vous de cette question de liquidité. Occupez-vous de ces crises qui vont venir bientôt. Lorsque vous aurez fini ça, on en parlera. Mi arta e pulal, ko ko mi wowli ɗo kon, kala mo nanaali o yiltito e mon, parce que live on heɓi 1 heure 20 minutes, mi alaa yiltitaade e mon. Ko mi waawi tun yeetaade on. Cheikh Yérim Seck ko wowli ɗo kon fop, mi wowlani on fii WhatsApp on. E mi yeeti non e saa'i ɗo, min ni, je les mets au défi, yo ɓe wowlu ko no mi woni anndirde ko ɓe woni waɗde kon. Ma yo ɓe nanngu o wonɗo e jonnude information. Ɗon sika kadi yimɓe ɓe anndaa ko ɓe woni e waɗde ka nder ɗumaaji ton. He, o wowlintaa lan ɗo piiji ɗin fow goy. Kono Cheikh Yérim Seck o yalti o wowli ɗo, wo yeetee lan ɗon ko honɗum woni kesum. Ka mi wowlanno on fii ndi conndi, mi wowlanaano on fii ndi conndi. Ɗon sika ko honɓe woni men informude. Ɗon sika ko honno mi woni anndirde ko woni e ɗum annaade ton ko. Aw he, ko onon suuɗani wondema CNRD, c'est une question de temps. O mo yi'uɗon ɗo, ko honno ɓe wiyanta mo, ko Sidiki Mara ka, ko honno wiyetee, ko honno oya, o ɗumaajo on, o ɗuma honno ko honno moodi, o mo ɓe mutini ɗo, siɗɗo oya on, honno Idi Amin, ko honno ɓe innata mo moodi, ko honno, o marɗo kaalisi moƴƴa, ko honno moodi ɓe innayno mo moodi ko, mo ɓe innayno ɗo ko yeeyoowo conndi, o mutinaa ɗo, haalaaji yalti ɗo, ka ɓe inni wo o yehi Turquie, o yiidi e padre, pour votre information, padre alaa ton. Ça, c'est déjà juste une parenthèse mon e waɗde ɗo, mi alaa commentude e nder muɗum. On ko fewndo ɓe ari Lagine ton, Mamadi ko duwanooɗo nanngeede ado coup d'état on. Si coup d'état on wanno yontere waɗaali, ko duwanooɗo nanngeede. Moussa Moïse, ɓe waɗiraa mo takko maɓɓe fenaande, naani tun ɓe acciri mo ton. Moussa Moïse no anndi fii affaire ndin conndi. Si on anndaa fii mum, mi yeeto on ɗum. Padre no duwanooɓe nanngude. Si ɓe ari ɓe renversi ko ɓe waɗi ɗo kon, tawi hannde kadi so o yahanaama ko innete ko chef d'état jo yahana. Ko ɗum considérete. Himo anndi non kadi deal mo waɗirino e maɓɓe on goy. Himo anndi. Mo anndi kadi deal on mo bonni. Mi jonna on non ma indice ji on deal ɗon. Ko feƴƴunoo kon Maada Bio. Deal mo Maada Bio waɗidanoo on Sarlon. Fii e yewtu kun question on ɗon. Rapidement feƴƴen e makkun. On deal mo waɗidanoo. Ko Strasser en salinoo kañum waɗude kon. Kanko Maada Bio ko o jaɓi waɗde kon. O arti to yo présenti ko ɗum Mamadi yewtidanoo fii mo. Mo anndi ko ɗum o duwanoo waɗde. Mo anndi kon ko bonni ɗon kan ɗon yaadi. Awa ndin non conndi ɓe yiltitanike ndi. Ɓe yii kañum kadi, ko ko wona waɗeede, ko ko yahanaa ɗo Venezuela. Ɗo anndi mi yetno min ni on kon ko waɗi Venezuela ɗon, o yi'ay conséquence ji muɗum ɗin. Ɗi otooje wona ɗe sendeede, mi yeetike on ɗen otooje konno ɗe wonno naatirde Lagine. Ɗum ɗo fof DEA on no anndi fii mum fof. Ɗum ɗo fof, kono woni anndaa, menen ɗiɗo piiji fof meɗen jogii information ji un par un. Wonɓe ɓen jonnude ɓen, jonnii mo non kanko kadi ɗum, ma kanko kadi ko ɓunndu wooturu ndun o jogii kanko Cheikh Yérim Seck. Meɗen heɗii honto yaltoyta. Haɓɓe koye, onon jonnaaɓe ɗe otooje ɗo fof préparé dey. Ton sikkude otooje ɗo fuɗɗaaka ƴettitireede fewndo nii tun. C'est pas fortuit, hein. Haa pi won kon fortuit. Mi haaɗa waɗo live on. Mi ɓuccani on ɗo tun seeɗa, mi addani on ɗo. Ko lutti ko min mi commenta. Mi yeeti ko naa mi hawjuɗo. Mi hawja few. Mi hawja. Haɓɓe koye. On fof heɓɓon koye. Ko woni arde ɗo kon, ko piiji ɗiɗi. Ɗin non ɗiɗi non ɗi moƴƴanaa CNRD, e non non hiɗi moƴƴani. Ko yo ɓe aro ɓe fuɗɗo non enclenchude on procédure ɗon mo tawata on na kanko hoore nden ɓe woni arande goy taw. Ko toso koye golle ga wona araneede. Nangire doy doy doy, nanga ɗo o yeeto granjo mum on, nanga ɗo o wowla granjo mum on. Ko non wona e waɗirde haa hewtoya hoore nden. Nden non hoore nden no hewtoye, ko si tawi nde ɗon goy, ko ɗum ɗon kadi wonoyta ɗimmun ɗum. Ma ɗimmun ɗum sifa ko wanno kon fewndo ka Seeku Tuure, hiɗon anndi ɗum ɗon hewtaa min commenta. Kanko non anndi si o wonay ɗum waɗoya ton, e si o yaltay ka janini ɗum waɗoya, waɗoya no Seeku Tuure ɗum, kanko anndi. Ɗum ɗon yo suɓo. Kono toujours est-il que, yo ɓe yeeto on ko ɓe suuɗi ko ngin crise wi waɗugol ɗi décret ji ɗi wonɗon e yiide ɗo e contre décret ji, ɗi grade ji ɗi wonɗon e yiide no senditee ɗo. Hiɓe anndi. Hiɓe anndi e ko wona kon goy, kono woni annda. Ko onon kadi koy ma faamini annda, hiɗon anndi koy onon tigi, onon Guinéen ɗon anndi koy ko wona. Ɗon anndi. Ɓay non hiɗon faaminde on annda, an on annda yaltitay. Mi yeetike on mo suuɗi nawnaare nde suuɗoya mo, ɗum mi wowlino ɗum ɗo, on nanino kadi ka hay fus Cheikh Yérim alaali wowli ɗo ko woni kesum. Min do e an, fus o wowlaali ɗo ko woni kesum. La seule chose ko tawata ko kesum ko wowluɗo kon no mi wiiri on non. Kaka o yalti haa o wowli nawnaare oya nden. Ko ɗum ɗon tun min woni ko ŋalɗinimmi kon, kono ko seeɗa ŋalɗinimmi seeɗa. Ɗo non yo wodde ɗe balɗe wonɗe e hikkude ɗo, si Allah jaɓi haray men heɓi information, ko ɗum waɗi si ɓe autorisé hannde kadi yo wowle. Parce que ko ɓe wonnooɓe e suuɗude ɗum, wonnooɓe e wiide ɓen, wowlu fii sujet ji ɗin fof, kono oɗo wota wowlu mo dey, parce que a wowlay oɗo tun, anndo ko homɓe mari accès e dossier médical makko on. Ɗon anndoyto direct. Si ɓe yehi non hannde kadi haa ɓe autorisé yo wowlu ɗum. Tefe non anndon honto o woni koye hannde ɗo ni, parce que yimɓe no sikkude Cheikh Yérim no Sénégal. Tefe anndon ko honto ni Cheikh Yérim woni. Tefe anndon ɗum ɗon. So on tefi on anndi ɗum ɗon moƴƴa, on ɓurtay non kadi haɓɓude hoore, ɓurton non kadi jooɗaade jogitoɗon ka wonɗon ɗon. Hésitation non sakkitii ɗon, ko ɓe yiwɓe ɓen non gibi o tribune makko yalti ɗo andi, jaka wattane yilanani. Wota en geru jaka tuuninen hoore meɗen ɗo fii ko tawata jaka ko lanno ɗum. Wota en geru jaka yahen enfoncé ɗen ɗo, fuɗɗoɗen yaltude fewndo ɗo, déclaren hoore men ko wondema en tawta e maɓɓe. Ɗum hino woodi ɓen préparuɓe ɗin texte ji ɗo ni. Woɓɓe wonɓe Lagine ɓen hino ndaarde kono no sortora ton taw si waɗa ɗin déclaration ji wi'a, "Ah, menen men forsano." No woodi ɓen tawɓe ka jannini ɓen ɗon kañum fuɗɗike yaltude. No gasa on nani goɗɗo go wonɗo États-Unis ɗo, wonnooɓe waɗande communication sikkunooɗo wonayno e directeur de campagne. O yalti, o wi'i ko feƴƴi ɗo ko na ɗum haldano. Ɗum fuɗɗike, ɗin circulation ji fuɗɗike yalte. Ɗo le hay siwde siwaago e tawo. Ɓe ñaamindira e hakkundeeji maɓɓe, ɓe ƴakkindira e hakkundeeji maɓɓe. Nde ɓe ƴakkindira ɗum non, enen gamol maɓɓe ndaarande meɗen. Tori kala woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde e sawabu, Allahumma amin. Janngo no mi wiiri non, mi aroyay e ka Macky Sall on, mi développana en ɗiɗo kañum kadi moƴƴa. Yewten fii ka Kemi Seba on. En yewtay fii burdiji ɗi oya kañum Trump woni e waɗde ɗin. En yewtay kañum kadi fii communication ji ɗi ɓe waɗi gaanin ɗo, wi'ugol ngol, par exemple, ɓe autorise langue nationale Adlam on ko. Mi anndina en ko na langue nationale. Adlam na langue, ko alphabet ji ni. Kono communication mo ɓe woni e naɓude on e muɗum, hino woodi ka ɓe huuli. Ɓe ƴettay woni ɓe jonna ɓee ɗoo alphabet ji ɗin, ɓe impose ya non langue mo ɓe faala on. Wi'e hannde kadi ko on ɗon langue, si ɓee ɗaa jonnaama teddungal ngal ka wi'ugol binndi mooɗon ɗin kaari en jaɓaama, ɓee ɗoo jaɓaama. Ɗum ɗoo taw déjà taw holli on. Ɓee ɗoo ko wi'etee kon unité nationale ɓe faalaaka, parce que leydi wootiri autorise alphabet ji ɗiɗi e leydi wootiri. Monko on winda ko makko on, c'est-à-dire ko Sékou Touré wannoo kon. Ɓe Haute Guinée ɓen yo ɓe janngu Maninka. Ɓe Moyenne Guinée ɓen ɓe janngu Pulal. Ɓe Basse Guinée ɓen ɓe janngu Koko Lala. Ko non, ko ɗum ɗoo kañum kadi ɓee ɗoo woni e waɗirde à leur forme. Jooni non ko ɓe wi'u, onon Fulɓe ɓe winde Adlam mooɗon on. Na dey yo gere heɓe alphabet gooto fii Guinéen ɓe ɓen fop. Sifa wano no Éthiopien ɓe ɓen jogori non, hiɓe mari alphabet gooto mo ɓe fop windata. Endu ɓen kañum kan no mari alphabet gooto mo ɓe fop ɓe windata. Érythréen ɓe ɓen kañum kan no mari alphabet maɓɓe on. Non, non, non. Ma Sénégalais ɓen ɓe fop ɓe waawi Wolof. Sa hammi kañum kadi sengo Malien ɓe ɓen ɓe fop ɓe waawi Bambaraare nden. Sa hammi terlen Côte d'Ivoire ɓen ɗon kañum kadi Julaare nden fayda mo yewtuɗa e mo wono nana Julaare nden. Aw ko ɗon non ɓe faala arde ɓe inna, awa si ɓeeɗa non ɗiɗo jonniraama teddungal wi'ugol ko bindi maɓɓe ɗin. Ɓe wi'a hannde kadi non langue nationale, langue d'affaires on, tawa o wowleteeɗo on, ko yo Soso on hannde kadi wowle Basse Guinée. Sabu ɗum ɗon non hannde kadi hara ko kan haala ɗo wowlete Lagine, ko ɗon fokkita. Ɓay non onon hiɗon jooɗii ɗo weltora ɗo, ko ko ɓe wanno on kon ka fewndo coup d'État. Ɓe addo ɓe weltina on onon. Ɓe faamina non, ko onon ɓe ari ɓe fittangol gonɗi. Kellon ɗon ɓeeɗa wona frustré. Ɓe aroya non ɓe tawa ɓen ɗon kañum kadi, ɓe inna jooni non onon kadi, no ɓe waɗiranno RPG non, wi'ugol aw menen kadi no meɗen yaltinde, mi yaltini oya ka palais, meɗen yaltinde oya kañum kadi ka suudu muɗum. Hannde kadi wona un but partout. Ɓeya jalnooɓe hanki wona wulluɓe. Wullunooɓe hanki ɓe wonta wonɓe e jalde. Ko ɗon CNRD fokkintini on. Ɓay non onon o reena o jeu ɗo, o reena o pédale ɗo, jooɗee ɗon, wonee ɗon, nanngon fijugol nani. Haa fijee ɗon moƴƴa. On finoyay. Ñande non finoy ton, si Allah jaɓi menen hara men muutoyke. Wonee ɗon dey, wota on finu. Wonee ɗon. E komantugol piiwoy woy ko futilité. Komantee ɗo, wi'i on onon, on weltinaama, on jonnaama Adlam. Wa si haray nandi ko kamɓe jonnata on Adlam mooɗon. Haa, jooɗee ɗon weltoɗon ɗum nani. Sikkon ko ɗum naɓata on nokku goo. Puutooji mooɗon ni, o yaggaali han jooni ka puutooji ka waɗa ɗon kon. O yi'i ɗin puutooji on to yaltoy. Hannde ɗo ko ɗi serpillière. Yaafoɗon lanno. Ko serpillière ji hannde ɗo woni. Kala malhonnête jo hannde ɗo mo yiɗo a ono yalta waɗa malhonnêteté yaaga. No wawa koy ko funoy ko mi goɗɗo no wi'i ɗo tuma yiɗa ko woy, tuma yiɗa ɓe wo ko yimɓe fooɓe, démarcheur ɓe nanduɗo e muɗum. Awa ko non kañum kadi hannde koye puutowo e mooɗo wa'i. Kala ka yiɗa puuto on a yii foojo. Foojo en hannde ɗo ni, kala ka yiwɗa e nder régime on ɗo, wonɓe e waɗde malhonnêteté ɓen fof ko ndu puutooru mum ɓe ƴettata ɓe ɓorno. Awa Adlam mon on, jale ɗon kañum kadi weltodon e maɓɓe. Ɓe yaha ɓe tuunina Adlam mooɗon on. Hewtoya non ñande on Adlam heɓoyta doole, tawa non hannde kadi o gaynanooma tuunine dara valen makko liɓanooma. Si o waawaali faamude ɗum ɗo, wattanee lay muɗum moƴƴa. Allah wonu ballo meɗen, Allahumma amin, hawriden e sawab, Allahumma amin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.